Ρε καλησπέρα, καλησπέρα. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι των Almanacs σε ένα ακόμη παρασκευιάτικο horror stream. Σε αυτό το κανάλι που συμβαίνουν όλα τα περίεργα, σε αυτό το κανάλι που λειτουργεί με τα μηχανήματα του δαίμονα, του σατανά και πάντα κάτι χαλάει. Σήμερα πάλι εκπέμπουμε από 30 fps, περνάμε αυτή τη φάση της ζωής μας τώρα, τη φάση των 30 fps, γιατί τα 60 fps που τόσο καιρό τρέχαν καλά, τώρα μας τσινάνε λίγο. Ελπίζουμε στην Κοσμοτέ πλέον να μας αναβαθμίσει στις γραμμές για να γίνει και η ζωή μας πιο εύκολη. Λοιπόν, πλέον έχουμε αρχίσει να εντάσσουμε σιγά σιγά τα commands στο chat. Υπάρχουν κάποια commands μικρά. Νομίζω είναι 2-3 που έχω προγραμματίσει. Είναι το gameplot και τα λοιπά. Αν πατήσετε θαυμαστικό commands μπορείτε να δείτε στη σελίδα στο Streamlab τα command που είναι ενεργά. Ας πούμε το ένα είναι ένα καλό command που λέγεται gameplot, που ουσιαστικά λέει την περίληψη του παιχνιδιού. Οπότε οποιοδήποτε μπαίνει οποιαδήποτε ώρα μπορεί να πατήσει το gameplot και να καταλάβει τι ακριβώς γίνεται στο παιχνίδι που βλέπει. Λοιπόν, σιγά σιγά να ξεκινάμε. Δώστε μου μισό λεπτό. Τέλεια. Λοιπόν, εγώ είμαι σε καλό σημείο, δεν κόβω κανέναν. Δεν νομίζω να κόβω κάτι. Αν είναι έτσι θα το δούμε. Λοιπόν, το σημερινό μας παιχνίδι είναι το The Suicide of Rachel Foster. Είναι ένα thriller horror game. Όχι τόσο jumpscare, όσο περισσότερο ιστοριούλα που μπορούμε απλά να ράξουμε
και να παρακολουθήσουμε σαν ταινία. Αυτό είναι το αγαπημένο μας είδος σε αυτό το κανάλι, είναι αλήθεια. Τουλάχιστον εμένα προσωπικά είναι άκρος χαλαρωτικό. Δηλαδή λες θα κάτσω να παίξω ένα παιχνίδι 3 ώρες και τέλος. Αυτό δεν έχει συνέχεια. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο video game ενσαρκώνουμε την Nicole Wilson. Είμαστε στο 1993 παρένθεση, έτσι, η οποία επιστρέφει στο ξενοδοχείο των γονιών της. Το ξενοδοχείο το είχαν οι γονείς της, το οποίο είναι κλειστό εδώ και 10 χρόνια, και γυρνάει πίσω έτσι αυθημερόν να τσεκάρει κάποια πράγματα που θέλει και να το πουλήσει. Όμως σαν άλλη ταινία του Stephen King, ο χιονιάς είναι απότομος, ο χιονιάς είναι βίαιος και το κορίτσι μας εγκλωβίζεται σε ένα ξενοδοχείο, στο ξενοδοχείο βασικά, και αποφασίζει να εξερευνήσει μία αυτοκτονία που είχε γίνει μέσα στο ξενοδοχείο, που ήταν της Rachel Foster, η οποία Rachel Foster ήταν η ερωμένη του πατέρα της. Έτσι. Οπότε έχουμε πάρα πολλά να δούμε. Το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι όταν ακούς ότι έρωτες και παράνομα ζευγάρια με πατέρα και διάφορα και αυτοκτονίες, πάντα ξέρεις ότι κάτι βρωμάει. Σίγουρα θα έχουμε ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες, σίγουρα θα έχουμε πολλά πράγματα, όπως σε κάθε τέτοιο είδους video game που παίζουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κάτσε να δούμε λίγο τα settings τι παίζει τώρα εδώ πέρα. Περισσότερο για τους υπότιτλους. Εν τω μεταξύ, αυτό το πράγμα με τους υπότιτλους κάτι πρέπει να κάνουν εκεί έξω. Η Ελλάδα έχει ανεβάσει το πύχη της στο gaming. Πρέπει να ενσωματώσουν ελληνικούς υπότιτλους στα video games. Έχουμε ας πούμε αγγλικά, ιταλικά, ισπανικά, γερμανικά, γαλλικά, ρώσικα, κινέζικα, ιαπωνέζικα, μανδαρινά. Τι άλλο είναι αυτό, η γλώσσα των unknown, και πολωνέζικα. Δηλαδή, γιατί όχι ελληνικά, ρε παιδιά? Αλλά φταίμε κι εμείς. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι λαοί τις ταινίες τους και τα serial τους τα κάνουν overdub. Και αυτό σου λέει πρέπει να βάλουμε τη γλώσσα τους, να μπορούν να διαβάζουν. Γιατί αγγλικά δεν ξέρουν. Εμείς που παίρνουμε proficiency και lower στα 15, που μας πιέζουν οι γονείς μας να το πάρουμε, ενώ δεν θέλουμε, φάτι τώρα. Δεν έχεις ελληνικούς υπότιτλους. Τέλος πάντων. Πήρε πολύ μεγάλη επέκταση το θέμα. Ξεκινάμε. Are you sure? Πιο σίγουρος δεν ήμουν ποτέ στη ζωή μου για κάτι. My dear Nicole, you are the daughter every mother dreams of. Beautiful, smart and fair. We've been through a lot and I know things haven't always been easy, but remember what Dr. Franklin said after your speech at high school graduation. I've always thought of you as a fighter who, faced with the toughest challenges, is capable of brandishing all the weapons necessary to fight. Miss Melody and Hero. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Δηλαδή πρέπει να έχεις βάλει ιατρική για να καταλάβεις τι λέει εδώ πέρα. Oh snap. Στα αυτιά μου είναι τέρμα το παιχνίδι, παιδιά. Πω. Οκ. Ωραίο πλάνο. Πάρα πολύ ωραίο πλάνο. Πάντα είναι πολύ δυνατά σε συναισθήματα αυτές οι φωτογραφίες, αυτά τα πλάνα σε ταινίες που δείχνουν κηδείες με μαύρες ομπρέλες, βροχή και κεραυνούς, και αυτό ένας να διαπερνάει το πλήθος. Τέλειο. The affair your father had with that young woman. Ήταν και young woman 9 years ago, and here suicide broke our family apart forever. Άρα λοιπόν
ο πατερούλης μας είχε σχέση με μια πιο νέα γυναίκα, young woman. I imagine exactly what was going through your head in that moment. That your father had irreparably betrayed our trust. Σιγά σιγά αλλάζει η φωνή σε Γκάνταλφ. And that she had done the right thing. By throwing herself off that cliff. Okay. Άρα η κοπέλα η ερωμένη του πατέρα έφυγε από γκρεμό. I was there. I've always been there. When you dislocated your shoulder at the first game, when you sobbed at night in a room you didn't recognize, and when Duncan was a good kid. But even if I never said so before, I immediately thought you wouldn't have a lot to talk about. Talking to the foundation for every relationship. Τώρα πάμε σε Hindi. If you didn't talk, you drift apart. There is so much to say when you don't hear a lot of time to say it. First of all, I'm sorry. Και συνεχίζουμε να διαχωρίζουμε σαν άλλος Μωυσής το πλήθος με τις μαύρες ομπρέλες. Κάντε στην άκρη. Με τη γλώσσα να διαβάσω τώρα. Cellar Hotel είναι το ρεζούμε του γράμματος. I never thought rage was an emotion worthy of a good Christian, but I used it. I used it to endure pain. I don't want you to live your life like I have my love. I want you to be freed from the past, once and for all. That is why I want you to do exactly as I say. Sell the fucking hotel! Πού να τον ησυχάσουμε? The hotel is my family's and you are entitled to it. Go back there, Nicole. I've hired a lawyer in Helena Jenkins. Okay, έχουμε και δικηγόρο που την έχει προσλάβει η μαμώ. To give you this letter once your father has passed away. Όχι. Έχει προσλάβει τη δικηγόρο να δώσει το γράμμα αυτό αφού πεθάνει ο πατέρας μας. Okay. I will already be gone long. Άρα έχεις πεθάνει και εσύ. Take a quick inspection. Εδώ πρέπει να έκλαιγε κάπου. Γιατί βλέπω ότι τα γράμματα είναι λίγο μουσκεμα. Μάλλον εδώ έχουν πέσει τα δάκρυα σαν κορόμιλα. Sign the papers and sell those walls that hold nothing but rage. Keep what you need to pay off your university loans and give the rest to the girl's family. To the girl's family. Άρα, πρικοδοτεί την κόρη, της δίνει ένα μερίδιο για να σπουδάσει, αλλά είναι τόσο τίμια, πιο τίμια για το τίμιο ξύλο, που δίνει και ένα μερίδιο χρημάτων στην οικογένεια της κοπέλας που αυτοκτόνησε. Okay, αυτό χρειάζεται πολλά κιλά αρχίδια να πω. Let's end this story once and for all. We've always been there for each other. I wish I could still be there at your graduation, your wedding, my grandchildren's birth. But that's it. We don't know how much time we have. Και να και τα δάκρυα που εμφανίζονται σιγά σιγά. Use yours. Okay, but that's it. We don't know how much time we have. Use yours to love. There's nothing else worth living for, fighting for, dying for. Believe me, I love you above all else. Your mother, June 24, 1991. 24 Ιουνίου. 24 Ιουνίου. Πόσο έχουμε σήμερα? Γιατί έχω την εντύπωση ότι έχουμε 24. Όχι, 26 έχουμε. 26 έχουμε. Μάλλον. Όπως κάλωσε για λίγο.
Ωχ. Ευτυχώς δεν είναι ανοιχτό. Τόσο πολύ δυνατή εισαγωγή, θα έλεγα. Η μάνα μας έσκησε στα δύο. Και με τις πράξεις της και με τα λόγια της. Και λογικά τώρα θα πρέπει να καταφεύγουμε στο ξενοδοχείο για να πάμε να το πουλήσουμε. Ναι. Μαξί θυμίζει πάρα πολύ την ταινία το The Shining, έτσι. Ακριβώς. Πήγε στο ξενοδοχείο κτλ. Όλοι ξέρουμε τη γνωστή συνέχεια της ταινίας. With above average winds and snowfall, especially forecast for Helena National Forest Natural Reserve. The National Weather Service warns residents to follow all instructions given by local authorities and to avoid all unnecessary travel. Some concerned meteorologists are comparing it to the storm that hit Billings in 1955, with 42 inches of snow falling over a single night. Are we heading into the mother of all winters in Lewis and Clark County? Το οποίο δεν θυμάμαι ακριβώς τι αναλογία σε σαντιμέτρα, ξέρω εγώ. Hello from Montana. Και σιγή. Ότι στάσαμε, ωραία. Είμαστε στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, μπορούμε να περπατήσουμε πιο γρήγορα. Τέλεια. Welcome. Check-in reception hall. Locker room. Press A to interact. Τέλεια. The attorney said to check the office first. It should be just beyond the Mountain Museum at the end of the stairs to the main floor, if I remember right. Έχεις και 10 χρόνια να έρθεις. Πού να θυμάσαι. Είναι δυνατόν σε άδειο ξενοδοχείο με το που μπαίνουμε να χτυπάει τηλέφωνο. Φεύγεις κατευθείαν. Wow. Press LT to zoom. Okay. Πω. Δεν το προλάβαμε. Μας έχουν αφήσει μήνυμα. Ναι. 911 emergency. How can I help you? Ορίστε. What's your emergency? Hello? Δεν έχω emergency. What's your emergency? Εσύ με πήρες. What the fuck? Mr. McGrath, hi, it's Paulie from Century Telephone Company. I'm sorry to bother you. Είμαστε από τη Zenith, έχουμε ένα καινούριο συμβόλαιο να σας προτείνουμε. The company requires cutting off the telephone service to delinquent customers. I'm really sorry, Leonard, but my hands are tied. We have to go ahead. I'm sorry. Goodbye. Και το κόβεις. Κλασική κουπανάσα. It's Jenkins, the attorney. Όπα. The hotel chain that wants to take over your hotel has just dumped a mammoth holy Bible of documents on my desk that I need to check through. Okay. I have to personally go to the county land registry office before we meet. Okay. Listen, I know you didn't want to go to your father's funeral. Δεν ήθελα. Now the hotel is entirely your property. The law requires you to assess its condition before putting it on the market. To assess its condition. It's very noble of your mother to want to repay that poor girl's family, Rachel. Not everyone would deprive themselves of such a sum. Η μάνα μου ήταν πολύ δυνατός χαρακτήρας. Ήτανε τόσο άντρας που διόρθωσε τα προβλήματα του πατέρα της, του άντρα της. Έχουμε και χάρτη.
To-do list, Mr. Jenkins said he left the management key in the master shed. Okay, We should have whatever hired a you decent say. attorney from Portland, Mom, not this potato head. Next Come on, let's do floor. this. Master suit. Το master suit είναι στον πάνω όροφο. Πάρα πολύ ωραία. Για άδειο ξενοδοχείο πάντως 10 χρονών κρατάει πάρα πολύ καλά. Περίμενα να δω κάτι χειρότερο. Βέβαια ποτέ μη λες ποτέ, δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Για να δούμε το χιονιά έξω. Δεν μπορώ να βγω. Σιγά μου μπορώ. Πάντως σίγουρα, όπως μας είπαν και στην ιστορία, είμαστε αποκλεισμένοι με τόσο χιόνι. Βασικά κακός που ήρθε με τόσο χιόνι. Αφού το βλέπεις. Τι πας. Πρέπει να είμαστε πιο πάνω, να είμαστε στο ενδιάμεσο. Πάμε για το Master Suit. Suite. Να βρούμε το κλειδί. Κακός που δεν υπάρχει ένα βελάκι να μας δείχνει το δρόμο. Όχι. Να το. Τέλεια. Dramatic music. Ποιος είχε τόσο πολύ μανία με τους πλανήτες και τα λοιπά άραγε. Έγγραφο. Testament. Δεν μας δίνει καν την τέτοια να διαβάσουμε. Last Will and Testament. Leonard McGrath. Α, είναι η διαθήκη του πατέρα μας. Μάλιστα. Check-in's letter. Dear Miss Nicole Wilson. Εμείς είμαστε αυτοί. This is to inform you that the nominated personal representative Claire Wilson intended to transfer the property of Leonard McGrath's last will and testament. All the ownership rights and responsibility are now attributed to the recipient. Που είμαστε εμείς, μάλιστα. Είναι τα αποδεικτικά το ότι το ξενοδοχείο είναι πλέον στην απόλυτη κατοχή μας. Πολύ βιβλίο ρε παιδιά, πολύ βιβλίο. Για Master Suite πάντως Occult Anatomy, Iconology of the Human Body in the Esoteric Sciences. Ο τίτλος τα λέει όλα. Music Box. Observe. Είναι κάποια συλλογή ποιημάτων. What in the name. Μια φωτογραφία ανάποδα που δεν μας αφήνει να δούμε ποια είναι. Τώρα θα μιλούμε την απορία. Esoteric books. Τι φάση με τα ζώδια και τα καλλιτιστικά αυτά, τα περίεργα. Κύβος του Ρούμπικ λιμένος. Μάλιστα. Προφανώς nothing to do here, έτσι, ξεκάθαρα. Polaroid. Μπορώ να την πάρω. Δεν θα μου φαίνονταν περίεργο να έχει πάλι αυτό το σύστημα με τις Polaroid. Όπως είναι μόδα πλέον σε όλα τα παιχνίδια να έχουν μια Polaroid. Και... Οπα. Everything's here exactly the same as when me and Mom left 10 years ago. It's so... Doesn't matter. Quick tour, nothing more, Nicole. Ακούγεται η καρδιά της εντωμεταξύ. Ακούγεται κάποιος χτύπος. Τι είναι αυτό? Α, είναι joystick. Είναι Atari. Floppy disk. Να, κάτι που δεν έχει δει η νέα γενιά. Κάποτε εδώ αποθηκεύαμε μπορεί και μία ολόκληρη φωτογραφία. Άμα ήταν μικρή. Victims in the last 3 days. The snow plows are ready, but we are waiting for the intensity of the snowfall to Μάλιστα. that will be
Possibly blackouts. Τέλεια. Are in good condition. Δεν είναι. Δεν έχουμε καύσιμα. Την κάτσαμε τη βάρκα. Management key. Αυτό ψάχνουμε. Έλα, σταμάτα τώρα. VHS. Κλασικές κασέτες που είχαν γραφτεί 30 φορές η μία πάνω από την άλλη. Είχες σε μία κασέτα βαφτίσια εγγονού, γάμο του τάδε, μισή ταινία από το Star και ένα ντοκιμαντέρ. Όλα αυτά σε μία κασέτα, το ένα πάνω από το άλλο. Η χρυσή εποχή της αντιγραφής. Έδειχνε ταινία ή τηλεόραση, ωραία. Μπορώ να την υποκλέψω γράφοντάς τη σε κασέτα βίντεο. Και τώρα άμα κατεβάσεις βιντεάκια από το YouTube, σε σκίζουνε. This is the manager's key my mom wouldn't give me when I was little. I'll need a master key for the guest rooms, though. Μάλιστα. Base. In the base. Εμείς είχαμε τόσο αγάπη για το διάστημα. Αυτό τι είναι το Space Oddity? Space Oddity λέω. Το Space Odyssey 2001. Θα μπορούσε. Πολύ πολύ αγάπη για το διάστημα. Self-esteem. Τι φάση? We want you. Να πάμε στο διάστημα. Τέλος πάντων, προς το παρόν να σφύγουμε. What is this, a joke? Παρακαλώ. Hello? Hello? Can you hear me? Is this Miss McGrath? Wilson. McGrath was my father's. This is Helena Federal Emergency Management Agency. My name is Irving Crawford. Mr. Jenkins told me you'd be arriving. Mr. Jenkins is a very enterprising man. Oh, I guess so. I wouldn't know. I'm kidding. Oh, right. Any reason for your call, Irving from Federal... whatchamacallit? I'm calling to assist you during your stay at the hotel. What? The timberline is old but sturdy. You'll enjoy your stay and be safe, no problem. The furnace, wiring, it's all under control. Oh, okay. Okay. Enough. What? I don't know what Jenkins told you, but I have zero intention of staying here longer than, let's say, 20 minutes. Ούτε καν αυθημερόν. But the storm. Yeah, it doesn't matter. I'm leaving straight away. Maybe you're not aware. Thanks for everything. Irving, right? Irving. Μάλλον δεν κατάλαβες. Bye. Μάλλον δεν θα φύγεις ποτέ από το ξενοδοχείο. Και ήδη έξω γίνεται χαμός. Και γιατί ένα παράθυρο να βρίσκεται τόσο ψηλά? Θα πρέπει να ανέβεις στο γραφείο για να το ανοίξεις. Μάλιστα. This place is a real mess. Okay, ναι. Never thought to find anything like that. Μπάνιο. Λοιπόν, έχουμε τώρα το κλειδί. Έχουμε κάποιο task, ας πούμε. Museum, attic. Μ' αρέσει που έχουμε σχέδια πολεοδομίας για χάρτη. Fireplace, office, dining room, ballroom, restroom. Και χρειαζόμαστε ποιο τώρα? Management key και... Τι? Τι έγινε ρε παιδιά? Όπα, κάτι βαράει ρε φίλε. Για παράθυρο το κόβω. Rooms. Rooms λέει. Go with the sound. Πού είναι όμως το sound αυτό? Το sound κάτσε καλά να πούμε. Πάνω δεν νομίζω. Ας ψάξουμε λίγο τον όροφο.
Και βλέπουμε μετά. Ή πιο πάνω. Βασικά... Εδώ είχε κάτι παράθυρα ανοιχτά νομίζω. Όσο πλησιάζω από εδώ κάτι συμβαίνει. Τι λέει? Hotels with Spire. Ορίστε. Τι είχαν θεματικό δωμάτιο. Εννοείται πως είναι το Cabin in the Woods. Και φαίνεται από το χαρακτηριστικό Horrible decoration ελάφι. Evil Within. Όποιος δεν έχει την ταινία, be my guest. Είναι ακριβώς το ίδιο δωμάτιο. A link with outside, λέει η τηλεόραση. Μάλιστα. Τι σκατά είναι αυτό που ακούγεται τώρα? Ballroom. Ballroom. Τέλεια. Όλα στη θέση τους πάντως. Άντε τώρα να είσαι μόνος σου με σε ένα ολόκληρο ξενοδοχείο. Εδώ σε 55 τετραγωνικά σπίτια, άμα δεις κανένα θρίλερ το βράδυ καλό, πιάνει την ψυχή σου. Τώρα να βαράνε έτσι πράγματα μέσα στο ξενοδοχείο και εσύ να προσπαθείς να βρεις και τι είναι. Ρε, είχα φύγει. Masters, όχι, από εδώ ήρθαμε. Masters bedroom. Τι σκατά, τι ακούγεται έτσι? Α, ορίστε. Τι είπα εγώ, παράθυρα? Overlook. Hello? Hey, you still there, Irving? Huh? Oh, yeah. I'm still here, Miss McGrath. I mean, Miss Wilson. When you said this shack was sturdy... Oh, that's what I was trying to tell you before. Around these parts, the weather... How much time do I have to move? The snow piles up pretty quick, and some parts over 3,000 feet are already icing over. Okay. I gotta risk it. You're not thinking of taking the car? Obviously no. No, I was thinking of jogging into town. Nicole, listen. If your car breaks down, we can't come get you. Not even with tanks. Whatever happened to Miss Wilson? Sorry about that. I just... Nicole is fine. That said, thanks for Πώς everything. μιλάς Again. έτσι σε μια κυρία? Thanks. Σε ιδιοκτήτρια ξενοδοχείου, παρακαλώ. With your car gone dead, with 12 inches of snow and 20 degrees below zero, your lungs would collapse in a few minutes. I remember how things work in the mountains. Luck doesn't exist. Έτσι ακριβώς. As a FEMA agent, I have to insist... You know, you're not the first man. To do what? To try and stop me. Hey, wait! Bye! Σάση σου. What can go wrong? I have a 1986 Αυτό Dodge. ακριβώς. Πού κολώνει Dodge? Πουθενά. Και τώρα τι κάνουμε? Πρέπει να βρούμε την Dodge. Take back the car and get away from here before the storm arrives. I won't stay here a minute more. No Εννοείται. way. The attorney, he'll take care of everything. Fuck all this. Ακριβώς. Και εγώ το ίδιο θα κάνω στη θέση σου. Αλλά μαντέψτε, δεν πρόκειται ποτέ να φύγουμε από εδώ. Όσο και να το λέει η καρδούλα μας. Έκανα ένα γύρο, ωραία. Δεν θα φύγουμε ποτέ από εδώ. First floor. Έχει ήδη αρχίσει να παίζει creep μουσική, έτσι. Απαπαπαπαπ. Αυτό το χαρακτηριστικό πιανάκι του τρόμου. Τουν, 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 τουν. Ωραία, φίλε. Κάτι μου λέει ότι θα σηκωθεί η Rachel Foster και θα αρχίσει να μας κυνηγάει.
Οπότε πρέπει να γυρίσουμε πάλι στον γκαράζ. Στον γκαράζ. Και να σηκωθούμε να φύγουμε. Να προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Να σηκωθούμε να φύγουμε. Use. No use. Use. Πού είναι το γκαράζ? Boiler rooms. Όχι. Ούτε κατά διάνοια. Ούτε κατά διάνοια. Γιατί δεν μπορώ να βρω την έξοδο? Από τον γκαράζ. Έλα ρε φίλε, κάπου εδώ ήσουνα. Αυτό από εδώ μπήκα. Boiler room, check-in reception. Ωραία. Ναι. Βασικά εκεί που δεν ήθελα να πάω ήταν το μέρος που έπρεπε να πάω. Τι χαζός που είμαι. Και αυτή τώρα είναι η Dodge, my car. Και αυτό το πράγμα τώρα δεν θα κολλήσει στο χιονιά. Are you crazy? Tell me you changed your mind. You there? Uh-huh. Oh, yeah, right. It's a direct line. I can't find my car keys. My fucking car keys. I left them on the seat. You sure? Think so. Maybe someone... No. Listen. This office is about 12 miles from the hotel as the crow flies. It's 40 miles by road. There's nothing or no one in between, and that's not a good thing right now. God damn it, I knew it. Oh, maybe the keys are in your pocket. Wow, that didn't even cross my mind. Only trying to help. Πανέξυπνος. Yeah, that was kind of bitchy. No problem. The keys will turn up. The good news is that we have these new cell phones. That's what they call them. Radio doesn't reach out there. I We have these bypass the new signals cell through the direct line phones. through a shortwave sequencer. Τεχνολογία του 93. A two-way radio station that's always open. This place. I vowed to never come back. Έκανες το μεγαλύτερο Listen. λάθος στη ζωή σου, να ξανάρθεις. I might only be a voice, but I remember I'm might here for be you. only... If I you need me, might just call. only be a voice. Seriously. Γιατί μου Fine. λέει ότι θα δεθούμε πάρα πολύ με αυτόν τον άνθρωπο που δεν θυμάμαι καν πώς το λένε αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. I have to open the garage door. Hope it's working. Και γιατί να μην δουλεύει? Τι μπορεί να πάει στραβά? Μπουτόν. Μάντεψε. Talk to me. I can't open the garage door. It's a conspiracy, damn it. The stuff freezes up with the cold. I have to get out of here. I'm not sure you get it. Look, I left this place 10 years ago. I had no idea I would have to come back here, let alone stay a night. Nicole, I know your story. Everyone in the valley knows it. Your father, Rachel. Rachel. That name. I haven't heard that name since I left. I didn't want to be out of line. Don't mention the past. Okay. Okay. Χτύπησε ευαίσθητες χορδές με το όνομα Rachel, γι' αυτό και απάντησα με αυτόν τον τρόπο. To do list, τίποτα. To do list, nothing. Μπορούμε να κάνουμε 0. Κάτι μου λέει ότι θα δεθούμε πάρα πολύ με τη φωνή στο τηλέφωνο. What? Hey, found anything useful? No. No keys. No garage door. I can't get out of here Θα μας without οδηγήσει όλο το freezing. παιχνίδι αυτή η φωνή. It's probably only for a night. The conditions might get better tomorrow. They might? Look, I'll be on duty all day. Ωραία. Call me when you want. Even Call me when you just need. to talk. Okay. Call me on the way. Thanks, Irving. Call me when you want. Just Call me doing my when you job. need. Call me in the Nicole? morning. Call me on the way. If I Hey! may, What? I'd like to give you some advice. Για πες μας. Comes with the job. You're safe up there. Just relax. It'll be fine. Γιατί δεν με έπεισε με το Okay. It's safe up there. Later. Δεν με έπεισε. I can't believe it. I'm stuck. Shit. Shit, I'm stuck. Day one. Για να έχει day one θα έχει και day two. Να φανταστώ ότι δεν θα είναι τόσο εύκολο να ξεφύγουμε. Κοιμήθηκα εγώ τώρα. Μάλλον.
Καλημέρα, Ασπρονήσι. Hello? You still there? Is that a joke? Yeah. Well, you're improving. What's up? Oh, nothing. I mean, just wanted to say, you got everything you need to have a smooth night. But you should take a look at the main power system. Α, ακόμα δεν έχει περάσει η μέρα. Leonard's death. 5 days might not seem like much, but the timberline has an age. I don't know. When I lived here, I was only a kid. I can barely find the bathroom. Well, that's a good start. Like, at least I won't wet myself. No, I didn't mean... Don't blush, kid. I was just Το βρήκα το kidding. μπάνιο. Ορίστε. I just... I'll call if I need you. Μάλιστα. To-do list, τίποτα. 0. Τι πρέπει να κάνω άραγε? Να περιφέρομαι γύρω-γύρω. Κάτι είπε για boiler room. Κάτι τέτοιο πρέπει να είπε στο τηλέφωνο ο τυπάκος μας. To-do list, τίποτα, απολύτως. Fuck my life. Είπε boiler room. Καλό είναι να διαβάζω γιατί βλέπω το παιχνίδι δεν μας δίνει και πάρα πολλές οδηγίες. Irving, it's me again, obviously. I could really use a shower. Oh. Sure, you'll just need to turn on the furnace for the hot water. Oh, my mom never wanted me to go down there, but I loved that place. Full of little spiders. Ακριβώς. A real country bumpkin. I was a pest. Now, I think I even forgot how to get there. Κι όμως I forgot χαίρεται almost που everything about this από τη φωνή hotel. της καταλαβαίνω Right. τουλάχιστον ότι χαίρεται που βρίσκεται εκεί. People forget what hurts. Γιατί έχει και αναμνήσεις από τη μαμά της. Never enough, Irving. Never enough. Yeah. Well, In the furnaces basement. are always in the basement. Always You in won't the have trouble basement. finding it. Ποτέ. Is there something else I should know? Ακριβώς. To survive? Well, don't expect a 5-star menu. Oh, really? You could survive for months with what's in the pantry. Πάλι Let me καλά. guess. Canned beans, right? Bean soup, baked beans, Potato. potatoes and beans, bean broth. Γενικά φασόλια. Starving suddenly seems like an acceptable option. Γενικά το φυσικό αέριο θα πηγαίνει σύννεφο. Δεν θα ξεμείνουμε ποτέ. Τόσο φασόλι, το κλάσιμο θα πάει... Φέρνεις, ωραία. Irving, Are you at the furnace? Oh, he's yes. waiting for me. He's down there. What? Who? Old farting ghost. Wait, what did Farting you ghost. say? Old farting... Δεν έχει καθόλου χιούμορ ο τύπος. I used to hide down there with hotel guest kids and wait for old farting ghost to come and get us. Farting... The furnace? Κι Yeah. όμως, When Leonard found out, Έχει he καλές almost choked αναμνήσεις. laughing. Your father laughed about stuff like that? Yeah. Well, that's long gone. μπουτόν. How's it going? It looks real complicated. Furnaces are all the same. Can you see the control panel? Τον έχω μπροστά I μου. guess? What does the pressure gauge read? Huh? Pressure The gauge. thing that looks like a clock. Looks like 220. Oh. I don't like the sound of oh. It should be more like 210 psi. Οκ. Pressure's building. You saying I have a choice between freezing or blowing up? No. Push the green Push button. the green button. It's the starter. Old farting ghost, you rank spirit, wake up! Huh? Nothing, just talking to an old friend. Έλα, άσε με να το πατήσω. Μπουτόν. Πήρε μπρος. Θα κάνουμε μπάνιο σήμερα. Τέλεια. And here he is, in tip-top shape, I'd say. You were right. The furnace is haunted. Ακριβώς. To do. Do a bath. Now you've got hot water. You have no idea how grateful I am. Just doing my job.
Θα είναι το μόνο πρόσωπο που θα μιλάμε σε όλη αυτή τη γαμημένη διαδικασία εδώ μέσα. Σε όλη αυτή τη διάρκεια. Θα γίνει ο φίλος μας. Και θα δεθούμε μαζί του. Και δεν θα τον δούμε ποτέ, εννοείται. Γαμώτο. Κρίμα. Give me some good news. Just letting you know that the rooms will heat up before the hallways. I just want to Τέλεια. go to bed. Did you find a room you feel comfortable in? Το δωμάτιό μου. My old room. It's exactly like I left it. Leonard cleaned it, but he didn't touch a thing. Same as you left it. Exactly. How does that make you feel? They teach psych classes at FEMA. Well, just being nice. It's endearing. But I'm not 16 16 anymore. χρονών ήταν, άρα τώρα είναι στα 26 αυτή. No. I think I'll sleep just fine. Δηλαδή, Okay. 26 χρονών, ναι. 10 χρόνια. Οπότε μάλλον πρέπει να πάμε για ύπνο. Από εδώ, Γιαννάκο μου, από εδώ. Τέλεια. Irving Crawford, FEMA. Hey, Hey! listen, I just wanted to say, if I came across as obnoxious, No problemo. I get it. it almost feels like I'm getting used to being here again. Είδες, τι όμορφα περνάμε. Whatever. Forget it, I'm beat, and I'm rambling. No. From the rumors that went around the valley about when you left the hotel, and all that rush, well... Right, I forgot. The Wilsonian Wilsonian mythology. mythology. Sorta. Now I'm just gonna chill in my room with the posters of my favorite bands, playing my old bass, totally unplugged. Έτσι, You μπράβο. play the bass? I suck. Και ξεκινάνε τώρα I να wanted to δένονται thank μεταξύ you. τους. Knowing that I'm not alone Είδες. here is a huge deal. Και στην αρχή του την είπε κιόλας. Well, thank you for, listening and not freezing to death in your car. Να είσαι καλά. So I owe you my life then. Wow. It's just... Your job. I know. Έλα ρε, μην τον γιώνεις έτσι. Night. Έλα ρε φίλε, εντάξει, το κάνει γιατί ενδιαφέρεται κιόλας. Δεν μπορεί να μην είναι, δεν ενδιαφέρεται. Θα δούμε πρόσωπο ποτέ. Day 2. So far so good που λένε και οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι. Όλα καλά μέχρι στιγμής. Τέλεια θέα. Τέλεια θέα να έχεις. Να είσαι τώρα διακοπές εκεί. Morning. Good morning, Nicole. Getting you sleep? Like a rock suddenly out cold. Like a I rock. slept like a rock. I forgot my bed was so comfy. So, any news? What? Are you snoozing? Irving, Nicole, stranded up here. You snoozing? After a night of incomplete crossword puzzles, I wish I was. Wait, you didn't sleep? Like, at all? I thought you might need something. Έμεινε and- ξύπνιος όλο το βράδυ για I- πάρτι μας. You didn't go home? Because It's of my me? job. I'm a workaholic. Έλα ρε μαλάκα, τι είναι αυτά που λες So, τώρα. meteorologists are predicting a peak real soon, probably tonight. You can't move, not just yet. In theory, what do you want to do? On better of thinking about primary needs, I don't want to change the subject. I'm not ready for this kind of news at the crack of dawn. I'll eat, and then I'll think about it. It's time for you to take a tour of the pantry. I have to survive. Με τα φασόλια που I τρώμε need to εδώ get μέσα. something in my stomach, or I won't make it out of here alive. You'll be forever grateful for baked beans. Ναι. Το καλύτερο πρωινό. Search for food in the kitchen area.
Kitchen. Πού είμαι είναι το θέμα. Πάμε, κουζίνα. Βουρ. Για κονσέρβα φασόλια. Α, είμαι εκεί που έκλεισα τα παράθυρα. Τέλεια. Άρα είμαστε σε καλό δρόμο. Όπα. Τι ήταν αυτό. Ορκίζομαι ότι κάτι άκουσα. Πανέμορφο τοπίο. Άκουσα ένα μπουπ. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε. Ας ελπίσουμε να ήταν η φαντασία μου. Τουλάχιστον να είναι κλειστές οι πόρτες από τα δωμάτια, γιατί είναι full creepy. Nicole? Irving, how long has it been since someone's inspected the pantry? Inspected? You mean stocked? Αυτό. I'd just like to know if I should choose between malnutrition and food poisoning. There'll be tons of things to eat. Εντάξει, έχει χίλιο με δόντια no έξω. mice Τι or roaches. πικ λέει Pretty αυτός. sure about that. I'm only concerned about the bacterial world. Emás ain't my ideal of a roommate. When I was growing up, I used to love chasing mice. Now they're gonna chase me. You'll see. There's nothing to worry about. Pantry. Έπρεπε να απαντήσω ρε εσύ. Είμαστε στην κουζίνα, δεν είμαστε? Όχι, στο dining room είμαστε. What? Εδώ είναι το pantry. Εδώ είναι η κουζίνα. Άρα κάπου εδώ είναι και η αποθήκη με το τρόφιμα. Ω, snap. Πες μου ότι έκλεισε η πόρτα. Όχι ρε φίλε. Γιατί να κλείσει η πόρτα? You kidding? Και δεν πιάνει σήμα, εννοείται, μες στο ρημάτι το ψυγείο. Κάτι πρέπει να κάνω γιατί δεν βλέπω καλά. Αρχίζω να αγχώνομαι. I almost forgot. There might be a problem with the fridge door. Just make sure it Are doesn't you close. fucking with me? No. Τι εννοείς? Wait, what did I say? It would have been more useful to know that before I got locked in. Oh, Ωραία, holy φίλε. shit, I'm a freaking space cadet. Και εγώ το ίδιο θα έλεγα το I could μεταξύ. have died in there. Damn. Λοιπόν, microwave. Use. Υπάρχει ένα πρόβλημα με το ψυγείο, λέει. Κλείνει μόνο του. Μαλάκα, σοβαρά μιλάς? Παίζουμε horror game. Τι περιμένεις να σκεφτούμε? Περιμένοντας τα φασόλια. Θα φάμε? Θα γίνει. Εδώ τι έχει? Είναι όλα άδεια και σάπια προφανώς. Ωραία μαλάκα. Moldy food. Το καμπανάκι της επιτυχίας. Σήμερα στο πρόγραμμά μας φασολάδα. Τέλειο. Ξεκάθαρα. Uh-huh. Sorry to interrupt your continental breakfast. I got a hold of Mr. Jenkins, the attorney.
when she's getting here. I'm only taking good news, I'm sir. only taking good news today. Otherwise, let me eat. Up to you. Thought you'd like to know. Oh, come on. He called 911 after just a mile. Ωρε φίλε. I'm just gonna hole up in my room and cry, if that's okay with you. Σε εμβριακή στάση. I can't imagine that. He asked me to give you a message. Οχ. Here it is. He says to... This is a swear word and you don't need to hear it. Nicole, at this point, start assessing the general conditions of the hotel on your own. Jot down what you want to keep. I recommend you start with the second floor. It's surely the most damaged. Okay. Please, only call me if you've got good news. Άρα μας παράτησε εδώ. Δεν θα έρθει ποτέ να μας πάρει ο attorney. Και μάλλον πρέπει να πάμε στο δεύτερο όροφο. Άρα με λίγα λόγια... Dad's office. Ναι, έχουμε βρεθεί πάλι εδώ στην αρχή. Με λίγα λόγια θα μείνουμε εδώ για πάντα. Έτσι όπως το κόβω. Οπότε, πάμε δεύτερο όροφο. Λέει είναι ο πιο κακοδιατηρημένος, ας πούμε, όροφος, ο δεύτερος όροφος. Οπότε, από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε το ξεκαθάρισμα. Προφανώς είμαστε εδώ για να δούμε τι θα κρατήσουμε και τι δεν θα κρατήσουμε. Ωρε φίλε, δεν είναι απλά χάλια. Έχει μούχλα στα ντουβάρια. Έχει μούχλα. Μπο. There's some serious water stains on the second floor. That floor is pretty run down. Εννοείται. There's some windows missing and water damage too. Yeah. Σκατά είναι, τι εννοείς? Museum. Υπάρχει... Όχι, είμαστε... Μισό λεπτό. Montana Indian Reservation. What? Τι συμβαίνει εδώ μέσα? Είναι όλα χάλια. Πω. Πόσο creepy αυτά τα σεντόνια που κρέμονται και έχουν σκεπασμένα άλλα πράγματα από πάνω τους. Broken. Αυτό θα πρέπει να το βάλεις σε όλα τα ντουβάρια πάνω. Να φαίνεται. Broken. Irving suggests to inspect the second floor first. Δεν είμαστε στο δεύτερο όροφο. Τι διάλογο. Είμαστε first floor. Γιατί κατεβήκαμε κάτω? Παρασύρθηκα. Πάμε πάλι πάνω. Αλλά αν αυτός είναι ο πρώτος όροφος, δεν είναι και σε καλύτερη μοίρα από τον προηγούμενο. Ένας Τσερόκης. Ινδιάνος. Λοιπόν, second floor. Συνεχίζουμε. Πάμε τώρα από την άλλη. Μαλάκα, τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν πόρτα. Τι φάση? Πάλι κατεβαίνουμε κάτω, όχι από εδώ. Δεν θέλουμε για κανέναν λόγο να κατέβουμε κάτω τώρα. Εν τω μεταξύ, είναι ένα ξενοδοχείο το οποίο είναι γης μαδιάμ. Αλλά όλα λειτουργούν ρολόι. Δεν θα μπορεί να υπάρχει κάποιος εδώ μέσα που απλά καταχράζεται το χώρο για να κοιμηθεί. Να μου πεις είναι στο βουνό το ξενοδοχείο. Here I am. What's up? The hallway on the second floor is cut off. The door to the west wing is locked. Your father started renovations, but he didn't get the bank loan and had to stop. Ωραία φίλε. Leonard's attic is at the end of the hallway. His man cave. Τα μυστικά του όλα. Mean something to you? I tried so hard to forget about that room for years.
Anyway, the West Wing is pretty run down after all this time with no windows. Hello? Are you there? You always have an answer to everything. Και μόλις έδωσες μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Tell me the truth. Tell me something. What are you hiding from me? I don't understand, Nicole. You know how to turn on the furnace. Ακριβώς. You know where to find food. Είσαι And that the ύποπτος. fridge door is busted. You know my family's story and the hotels. It's up to FEMA to deliver the supplies to isolated places like the Timberline. I've been up there with the truck every month since I've been on duty. Μάλιστα. Is something wrong? How should I have known that, huh? I don't know. I don't know what you know and what you don't know. Καλώς τον. What difference does it make? None. I'm sorry if I upset you. No one can upset me. I better keep doing the inspection. Μάλιστα. Ύποπτος ο κύριος. Άρα ψάχνουμε να βρούμε τώρα παράθυρα να περάσουμε στο Man Cave. Room check. Κάπως πρέπει να μπω εκεί μέσα. Λέει στο West Wing. West Wing. Ίσως την κάτω πλευρά. Όπα. Αλήθεια τώρα. Yeah. Hello? Ωρε φίλε. Who is this? Who the hell are you? Rachel is still there. Τι? Don't sell the hotel. Is this a joke? Who is this? Don't do anything stupid. Fuck you. What? Fuck you. You think you can call my house and threaten me? Come tell me to my face, asshole. Maybe I will. Oh, snap. Oh, snap. Και τώρα αρχίζει... Πάλι κατακούστηκε. Αρχίζει να γίνεται καλό το θέμα μας. To do list nothing. Task 0. Κανένα. Νιέτ. You pissed at me? I've got a I don't different have time to problem. rehash my past with you. I've got a different problem. Someone just called the hotel. What? Who? A secret admirer. Who gets their kicks out of crank calling me? Well, your word gets around pretty fast. What did they say? They said, Rachel is alive. Don't sell the hotel. Idiot. There's something else that doesn't make sense. The phone lines are down. Leonard stopped paying the bill months ago. I'll ask someone to run a check. They break my balls. Unbelievable. I mean, with the storm, the closed roads, and people croaking and all, someone has nothing better to do than bust my balls? Around these parts, time passes in a different way. Some stories seem like they've been forgotten, but actually they just sink down. Sink down? Like tea leaves in a cup. That's creepy, ρε What do φίλε. you mean? Sounds creepy. That girl's death, Rachel, it was the result of painful events, and now it's someone's obsession. You talking about anyone in particular? Well, her death ruined two families that everyone looked up to. Yours and Rachel's. Your father, McGrath, a genius astrophysicist. Α, ήταν αστροφυσικός ο And Rachel's πατέρας father, μας. the upstanding Reverend Foster, known all over the county. Not something easy to forget around here. Οκ. You know what I think? They can go get fucked, every one of them. I know what we went through. No one else. Fuck them. Είναι η λαϊκή κατακραυγή. Τώρα αυτός ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Ο Incognito
incognito, ας τον ονομάσουμε. Με τη φωνή Matrix. Με τη φωνή Modem. Η Rachel είναι ακόμα εδώ. Δεν έχουμε δει ακόμη μεταφυσικά στοιχεία βέβαια. Και απορώ αν θα υπάρχουν ή θα μας το αφήσει να νομίζουμε ότι υπάρχουν. Cutie Pie. Nicole, it's Irving. Oh. Cutie Pie. Were there sleeping pills in the bins? I must have fallen asleep. I haven't slept like that since I was a kid. You had a tough day yesterday. Και είναι βράδυ, ωραία φίλε. About? I don't remember. I don't remember. Okay, I need you to pay attention though. Όπα. Should I worry? The storm brought down some power lines. Όχι ρε There φίλε. are blackouts all over. Όχι ρε φίλε. Actually, the lights are acting a little weird. I was afraid. Δεν μπορεί να μην υπάρχει μεταφυσικό στοιχείο. Ναι, βοήθησέ με. Απομηχανίσθέ μου. It's okay. I can guide you to the emergency generator. Τέλεια. If we activate it, you'll be self-sufficient. Τέλεια. Where's the hitch? Too easy. Where's the hitch? Κάτι δεν πάει καλά εδώ. There are two ways of getting to the circuit breaker. Straight through the garage's side door or from the floor you're on. But The garage side door is stuck. You'll have to pass through the crawl space along the entire building and climb down from your floor. If the power goes out, you'll be completely in the dark. all right. What do I have to do? Check the closet in your father's apartment. and see if you left anything you can use for lighting. Φακό με On λίγα my λόγια. way. Και ξεκινάει το horror game. Πες όχι ρε φίλε, και το είπα. Και το είπα. Any news? I found a Polaroid. Το είπα ρε μαλάκα, το είπα. Anything important? No, I mean a camera. It looks like it works. Το είπα. You want to take a photo of the generator? No, you moron. I was thinking of Και είναι using το the flash χειρότερο for πράγμα στο lighting. σκοτάδι, γιατί βλέπεις Hard. You can try. λίγα δευτερόλεπτα από αυτό που βλέπεις μπροστά σου. I wonder who this belonged to. Leonard, Και το είπα maybe? στην αρχή ότι Some client εννοείται πως θα probably πάρουμε You την can't imagine Polaroid, what people γιατί είναι do in μόδα hotels. πλέον. Oh, I could tell you Ω, about ρε the φίλε, είναι rubber πολύ friend that creepy αυτό Mr. το πράγμα. Rochford's widow left here in 82. Mayor Lyndon's kids and I used it as a miniature Indian totem pole for the whole summer. It was a huge scandal. Oh, Jesus. Oh, yep. Anyway, the Polaroid's better than nothing. The light from the flash could come in handy. Αυτό. Και πού πάμε τώρα ακριβώς? I must enter the crawl space in the first floor staff area. Είμαστε στο first floor. Crawl space in the first floor staff area. Άρα πρέπει να βρούμε... Μαλάκα, δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται έτσι. Απαπαπαπαπαπα, ούτε για αστείο. Πού είναι το staff? Και είναι και Ωρε Παναγία μου. Δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό είναι αποκάλυψη έξω. Ο Χριστός και η Παναγία. Δεν χρειάζεται jump scare για να σε κάνει να τρομάξεις. Έχει κλεισάκι απέναντι. Ξαφνικά. Πω, ούτε να το σκέφτομαι δεν θέλω ότι θα γίνει κάτι. Staff room. Πού σκατά είναι το staff room τώρα? Άντε γεια. Άντε γεια. Απλά. Hey. Okay, almost there. I think the lights are getting worse. You need to move fast. On the same floor of your apartment, in the staff area, there's a small storeroom. Your father asked us several times to fix the lock. Fingers crossed, it's still broken. That's where the access to the crawl space is.
I forgot that. The crawl space. I'd totally forgotten that. Remember where to go? No, but I do remember the panels were really hard to open. I wasn't allowed to go in there. What happens when I get to the closet? You'll have to go down to the breaker box and switch it on. All right. Doesn't sound Μαλάκα, like τι λες rocket τώρα? science. Hurry up, please. You suck at reassuring people. Πού είναι αυτό το πράγμα τώρα που λέει? Staff area. Πού θα το βρω εγώ το staff area τώρα? Εδώ πρέπει να το staff area, λογικά. Και είναι μια πόρτα, λέει, που είναι χαλασμένη. Δεν νομίζω. Τώρα δεν κατεβαίνουμε κάτω στο main floor. Όχι, θέλουμε first floor. Πόρε φίλε, είναι πολύ χάλια. Είναι πάρα πολύ χάλια αυτό που βλέπω. Μήπως εννοείς εδώ? Όχι, εδώ είναι, η πόρτα είναι βιδωμένη. Δεν είναι απλά κλειδωμένη. Τι έχουμε να ζήσουμε. Άρα λογικά από εδώ. Staff room. Staff room. Και είναι κάποια πόρτα η οποία είναι χαλασμένη αρκετά για να ανοίγει. Οκ. Use. Εδώ είμαστε. Flashlight. Παναγία μου. Τέλεια. Use the dynamo. Τι λέει αυτό? Αλήθεια τώρα. Περίμενε λίγο. Πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα? Α, πρέπει να είναι με δυναμό. Είναι φακός με δυναμό. Πρέπει να τον πατάς συνέχεια για να δουλεύει. I found the crawl space and also a dynamo flashlight. Know how to use it? I think I just have to push the lever Ακριβώς. continuously. Σαν να πυροβολάς. Is everything okay? When I Κλειστοφόβιο. was a kid, I used to crawl through tunnels like a mouse. But the crawl space seems so narrow now. Maybe you gained weight. It's called growing up, idiot. Τι gentleman. Ω Χριστός και η Παναγία. Πρέπει να έπεισε το ρεύμα εντελώς. Shit. What's wrong? I am totally in the dark. I'd appreciate some Beanston. help. Okay, stay calm. Can you see the bundle of cables above your head? Ναι. Anyway, there should be some cables along the... Yeah, I know what ναι. a bundle is. Okay. Easy does it. All you need to do is Is follow follow. them and you'll get to the Τι είναι generator αυτό ρε room. μαλάκα? Don't go any other way, otherwise who knows where you'll end up. Perfect. Μάνεκιν. I got the flashlight, sorta. I got my breadcrumb trail, more like my cable trail, whatever. I can do it. All right, yep, easy. Does it? Ελπίζω. Ωραία φίλε, τι είναι αυτό τώρα, αλήθεια? Κακό κόκκινο φως ρε φίλε. Κακό κόκκινο φως. Σίγουρα κάτι δεν θα πάει καλά εδώ πέρα. Ο Χριστός. Ο ίδιος. Τώρα τα κατεβάσαμε όλα, τι διάλο. Lipstick. Τι έγινε, έχουμε ρεύμα ή όχι?
Made in Germany. Τι να το κάνω ακριβώς αυτό? Δεν μας ενδιαφέρει. Μήπως μπορούμε να πάρουμε κάτι από εδώ? Όχι. Και δεν μπορώ να... Έχω εγκλωβιστεί. Τι λέει? There's something strange in the emergency generator room. Εκτός από το κόκκινο φως. Τι άλλο strange υπάρχει εδώ μέσα? Κάτι που δεν βλέπω. Observe. Ναι. Observe. Μόνο αυτό είναι interactable. Δεν έχω κάτι άλλο. Και... σηκώσαμε, κατεβάσαμε βασικά το θέμα. Lipstick. Red doll. Lipstick. What's up? Hi. I want to ask you something. Okay. Go ahead. How long has the hotel been closed? About 4 years. Yeah, from 89. 4 χρόνια. Did anyone think about doing a thorough clean of the basement? Don't know. Probably pretty rushed. Why? I found something. Another Polaroid? A lipstick. Huh. Doesn't that seem weird? It's a Τι lipstick? δουλειά όμως έχεις ένα You don't υπόγειο? get it. It looks really old. I remember this brand. The girls at school used it. Τα κορίτσια στο σχολείο. What? It didn't dry out. I could even use it now. It's perfect. I'm afraid I don't get it. Irving, this brand doesn't exist anymore. It's been, I don't know, 10 9 or 10 χρονών. years. Strange someone should wait 10 years to open a lipstick just to use it, don't you think? Why are you telling me this, Nicole? You want to get pretty there with the generator? It gives me the Are you creeps, ρε crazy? φίλε. Πραγματικά. Nicole. Τι it's δουλειά just έχει το another one of those lipstick things customers στο forget. generator? Well, yeah. You're probably right. Okay. Day 4. Έχουμε αρχίσει και παθαίνουμε... Reporting is ordered, sir. You awake? Sorta. Αυτή είναι η τύπισσα. Forget your coffee? For once, I don't need it. Όχι. I gotta talk to you about Stranger something. gossip of the month. After 10 okay. years. I saw Rachel in the Timberline Hotel. Glenda Ferguson. December 23. Αυτό είναι το δικό μας λογικά. Το τηλεφώνημα. Rachel is still here. Rachel Foster body found in Wizard Ridge. Looks like suicide. 16-year-old Rachel Foster had been found. Συγγνώμη, ήταν 16 χρονών και τα είχε με τον πατέρα της δικιάς μας. Damn. 16 χρονών. Παιδάκι. Για όνομα του Θεού. Here I am. You didn't tell me you knew Leonard. I thought we'd been through that. Let me finish. I spent the night going through his stuff, and I want to know what you think. About what? You obviously know more about this place than I do. About what went on here, since I left at least. What do you mean, you went through his stuff? What are you looking for? Someone calls me and says Rachel is alive. Then a lipstick appears out of nowhere. It feels like something weird's going on. Ή κάποιος παίζει μαζί Rachel σου. is dead.
I want to That's what shed everyone light, ναι. says. But maybe the story deserves a second pass. There are too many gray areas. Look, the storm is dying down. You'll be able to leave soon and go back to your life. And you can forget about the whole thing, like you did 10 years ago. What do you care about this old business? It's not worth losing sleep over just to play detective. I want to follow my instinct. I'm not busy at the moment. I want to follow my instinct. Haven't done it in so long, and it feels like things don't add up here. Okay, let me hear what you're thinking. If there's one thing Leonard taught me, it's that you gotta listen to what's buzzing in your head. Ακριβώς. First, it might just be a Έχεις confusing ένα noise, ένστικτο, πρέπει να το but if you ακολουθείς, connect τέλος. the dots, then it starts making sense. And right now, I've got a beehive in my head. All right, let's go hunt some bees then. Ωραία, άρα με βοηθάει ο τύπος. Θα είναι αυτό που είπα, θα είναι για πάντα μαζί μας. Oh, what? It shocked the entire building's heart. The principal told us today, I felt like a huge weight heavy on our souls. We're a tight-knit community, and after this strategy hit, everyone was struck pretty hard. We just want everyone to know that you are not alone, and you can always find a family in the Helena High School. Rachel's death. Friend's story. After 10 years, Glenda Ferguson, I saw Rachel. Και κάποιος παίρνει τηλέφωνο. Desk clues. Newspaper clipping Rachel's death. I found a copy of the local paper, dated December 29th, Pastor 1981, Foster. the day Ο that the body μπαμπάς was της Rachel. discovered. According to the forensics report, Rachel had been dead for days. She Lipstick. was 9 weeks pregnant. Leonard's book. Yeah, that was the official version. Okay. Το βιβλίο του πατέρα της. Can't see your smile, honey. Nebula sign across the sky. Constellation trace through time. Binary gravity. Binding energy. Today I saw Rachel. There's light everywhere. Rachel doesn't want to do her speech therapy exercise. I heard you, Rachel. You were right behind me. Rachel is sad. Love you, Rachel. Okay, φίλε. Book. Hey, I found a book in Leonard's things. It's a collection of poetry, but it's got notes written in it. Did your father write them? What do they say? Dates, notes, thoughts. Listen to this. Today I saw Rachel. Ναι. Or Rachel is sad. Or Rachel says she feels alone. He kept a diary about her. But the book was printed 8 years after Rachel's death. What? Do you mean it's like he was talking with Rachel after she died? As if he saw her. Well, I mean, there must be an explanation. Of course, there's an explanation for everything, and we've got to find it. Τι λες ρε φίλε τώρα? Report. Friend In story. this article from a couple years back, there's a statement by some girl who affirms she saw Rachel in a hallway at the Timberline. Who's this girl? A classmate, Glenda Ferguson. I tore out the page. I think the magazine was MT Woman. Nicole. That's a gossip magazine. They would sell their mother, even their cousins and nephews, just for a bunch of new readers. She could have been wrong. But she was a classmate. She couldn't have been wrong. Rachel fell 90 feet into a void. She can't be alive. Κι όμως. I thought I was the skeptical one here. Μπορώ να κάνω κι άλλο report ή ήταν αυτό που δεν σβήνουν τα reports? So, listen to this. Graphologists doubt the authenticity of the suicide note left by the girl. Ορίστε. An investigative journalist. The article came out a year after her death. You think it's a setup? Perhaps. Καθόλου απίθανο. Okay, well, I'll hear you out. Είναι να βολευτούμε λίγο. Ωραία. Τέλεια.
Εδώ είμαστε. Πάμε τώρα. Υπόλοιπα στοιχεία. Lipstick. Remember the lipstick I found downstairs? Yep, you made a big deal about it. It doesn't smell. Should it? Δεν After μυρίζει. they've been open for a while, lipsticks smell really bad. Maybe there's been other women. I mean, No way. From what I gather, Leonard was a sort of recluse. And don't forget, the lipstick is really old. could the cold have preserved it? Possibly. Anything else? Και ο Πάστορ Φώστερ. Μάλλον ο μπαμπάς I της. can't stop thinking about Rachel's father. Της Rachel. Reverend Foster. He was a very strict man. Harsh, even for pastor standards. He and Leonard spent hours debating the nature of reality, the universe, and God. Well, opposites often attract. Do you ever see him? Rarely. He gives a service once in a while. He seemed like an Back alien in to the me. day, I thought he was a kind of reptilian with a human skin suit. His daughter's death destroyed his ego. His faith made him even more cynical and lonely than he already was. I can remember him demanding Demanding. total perfection from Rachel. That was insane. You don't Πιεστικός think πατέρας, he could have δηλαδή. harmed his daughter? Hey, no. But Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε τι να πιστέψουμε, even φίλε μου. Reverend Foster is a player we shouldn't underestimate in this story. Just saying. Right. Λοιπόν, Okay. I'd say that's θέλω να enough. ξεκινήσω να ψάχνω. Yeah. Είναι αλήθεια. That's enough for tonight. Today, or what the hell time is it? Έλατε. You think there's a lot to dig up in this old story? Until you examine... Maybe not. Until I know exactly what happened. Any objections? You don't need my approval. Έτσι ακριβώς. Good job. You're getting the hang of it. But sometimes it's better to leave the skeletons in the closet. Once they come out, you never know what they'll have to say. Και αυτός έχει It's δίκιο a την risk I πλευρά του already όμως. considered. I can handle it. Σαν να της λέει απλά παράτα και Hard-headed like φύγε. your father. Trust me, at least on this one thing. Go to bed. You need it. Agent Crawford, this bit of advice. I'll follow it to the T. Ρε το φιλαράκι μας. Πραγματικά ο μοναδικός μας φίλος. Αυτή τη στιγμή. Day 5. Και πήραμε και επίτευγμα. Is she really dead? Ελπίζω να το μάθουμε σύντομα. Πόσες μέρες άραγε να μείνουμε εδώ πέρα? Oh snap, είμαστε σε όνειρο. Μ' αρέσει. Hey, cutie pie. Hey cutie pie. How are you? Daddy? Daddy, is that you? Where are you? I can't see you. You came back in the end. It's like the inescapability of a celestial body's revolution. What? We can't help but follow certain stars' brightness, even if those stars have died millions of years ago. I miss you so much. Is it you? For real? Χρησιμοποιούμε νομίζω το επίθετο της μητέρας μας, οπότε δεν μπορώ να Their πω light is ότι alive, and μας it έλειψε. reaches us. And those stars are alive and dead at the same time. I missed you. Γιατί μας πιέζει να πάμε σε αυτή την πλευρά? What are Είναι you όνειρο. trying to say? I don't understand. I can't see you, Daddy. Listen, sweet pea. Είχαμε δύο My επιλογές sweetheart, να εκφράσουμε αγάπη Listen προς τον to πατέρα my μας και δεν το voice. κάναμε, έτσι. it's important. Νομίζω το μετάνιωσα Can't λίγο. see you. Where are you? Where are you? You know how much I love you. I know, Daddy. I've always known it. I love you too, ορίστε. I love you too. Say it again, please. I love you. Έλα ρε φίλε, τον έχει ανάγκη τον πατέρα της. Rachel. Rachel! What? Τι εννοεί? Rachel.
Πόσο θυμάμαι, λεγόμαστε Nicole και όχι Rachel. What the fuck? Morning. Am I interrupting? I was eating steak and potatoes, cheesecake, strawberry shake, and a frothy cappuccino, Italian Μάλλον style. φασόλια έτρωγε. So the usual frozen beans. Very sharp. Sharp as a tack, as always, Agent. I did find something. Some tapes that were found in the main office. In truth, I shouldn't even have taken them. Oh, so what'd you find, Billy the Kid? Well, I don't think it's anything useful. Wait, where did I put them? Τέλειο. The pliers, so I can pry the words out of your mouth. Oh, sure. Okay. It's VHS of the behind the scenes of a TV broadcast, but it's all bullshit just to attract an audience. Trust me that... Jesus, you can be really long-winded. Yeah, you're right. Sorry. They're tapes about haunted hotels, weird and mysterious stories, stuff kids like. With these guys who call themselves Ghost Hunters. Δεν μπορεί να γίνει χειρότερο το παιχνίδι μας. Did they hear about the old farting ghost? I'm not sure, but they went on a tour of old buildings in the county, and they stopped by the timber line, too. Whatever, let me hear it. Okay, but I'm warning you, it's kind of... Τέλειο ρε φίλε, δεν μπορεί να γίνει καλύτερο το παιχνίδι. Μας έχει χτίσει όλη αυτή την ένταση ότι κάτι υπάρχει στο ξενοδοχείο. Όπα. Α, είναι ηχητικό. Don't know, there's like a buzzing noise. Listen. Yeah, true. Well, the German ones were better. We are about to enter a nightmare hotel. A place full of deceit and secrecy where terrible lies were played out. Nah, I didn't like that. I'll do it again later. Ah. Oh, the room with the fireplace isn't bad. The room with the fireplace. Okay. Spare me the kitchen. I wouldn't know what the hell to say. Fireplace okay? Kitchen no. Stan, where'd you leave all the gear? Room 1. I stuck a piece of tape on the door. What? I didn't get that. Α, είναι! I got a Το buzz είδαμε in the πριν. headset. Damn microphones. 117. Danny, what's that stuff in camera? It's giving off a glare and burns out the frame. I told you no tricks. What tricks? I didn't use anything. Stop Fuck. fucking around, Danny. I told you I didn't rig anything. I saw it too. It's a mirror, isn't it? Mirror. Huh? It looked like the reflection on a mirror. What? What'd you smoke this morning? What the fuck are you two up to? Cut the crap. You're freaking me. Holy shit. There it is. There it is. Μαλάκα, Where? κάτι είδαν αυτοί εκεί πέρα. I saw it. It's just up there. It's like a light, like a door that opens. I swear. Dad, stop touching me or you'll give me a heart attack. What are you talking about? I'm like over here. Fuck, I felt someone touch me. Τι Are λες you τώρα kidding? ρε φίλε, αυτά γίνονταν εδώ μέσα στο ξενοδοχείο. That's it? Yep, the tape's damaged. Too damp. Well, I'd say fucking typical. Ξεκάθαρα. Ladylike. Τι λες τώρα ρε φίλε. What What happened in the happened in end? the end with the TV show? Never aired. Some say they ran off, ditching everything there. Yeah, but they mention a room on the tape. I'd like to take a look. Ναι, It's 117. το βρήκαμε πριν το δωμάτιο αυτό. 117, yeah. Same floor as my apartment. 117. Πω, αυτό που ήθελα να πω πριν, έχει χτίσει τόσο ωραία όλο αυτό το story. Κάτι παραμονεύει, αλλά δεν το έχεις δει ποτέ. Και δεν έχει εμφανιστεί ποτέ και φοβάσαι ότι κάποια στιγμή θα εμφανιστεί. Να το. Hey, I found the room. but Someone barricaded it with an L bracket. do what they do in movies. Bust through the door with your shoulder. Τέλειο. Real funny. I need a screwdriver. Και ξέρουμε I think πού I είναι. saw one around somewhere, but I Εγώ don't θα σου remember πω. where. Probably in the basement. It seems to me I've seen one in the garage. Εγώ θα σου πω Was πού it the είναι. generator room. I'll let you know. Ήταν ακριβώς δίπλα από το lipstick.
Και δεν το πήραμε ποτέ. Δεν μας άφησε να το πάρουμε, βασικά. Λοιπόν, το παιχνίδι εξελίσσεται σε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Hey, found the screwdriver? Τώρα, μωρέ. No. The ghost hunter seems scared. I can't believe it. What a bunch of clowns. In Leonard's hotel. Here. Well, I can see why you're pissed. They must have shown up between deliveries. I can't stand the idea that my family problems might end up on cable or some tourist guide. Κι όμως. Fortunately, it seems that won't happen. They hightailed it out of there. God only knows why. Don't tell me you believe in ghosts or some bullshit like that. Well, I'm not Και εδώ είναι τα superstitious, locker but rooms. if someone believes that a black cat is bad luck, then you also have to believe that something else is good luck. Huh? What are you talking about? Prayer, for Να example. το, screwdriver. Father Foster couldn't agree. Cats are independent animals. What? You're saying prayer brings good luck? I doubt Reverend Foster would agree. A screwdriver. I'm out of here. Screwdriver. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε την πόρτα. Και με έχει ψήσει πολύ άσχημα το γεγονός ότι έχουν πάει κυνηγοί φαντασμάτων εκεί μέσα. Ο ένας λέει κάτι είδε σαν φιγούρα στον καθρέφτη να κουνιέται. Τι μπορεί να πάει λάθος? Λοιπόν, πρέπει να ανέβουμε πάνω στον πρώτο όροφο. Τι μπορεί να βρεθεί εκεί από πίσω? Πραγματικά. θέλω να δω κάτι να τρομάξω, είναι η αλήθεια. Όχι όμως κάτι σε jumpscare. Θέλω κάτι grande. Ένα καλό jumpscare. Ένα καλό τέτοιο. Πάει πάρα πολύ καλά το παιχνίδι. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά? Τι ήταν αυτός ο ήχος? Οκ. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Μπο. MTVHS. Κάμερα. Video record. Okay. Have you seen this person? Please call 555-66-4822. Αυτή είναι η Rachel Forrest. Έχουμε και το Λέμι από δίπλα μας. Video recorder. Άρα και μπορώ να βάλω κάποια κασέτα μέσα να δούμε τι παίζει. Ναι, μπορούμε. Quit playing dumbass jokes. What does that guy do all day? Who, you mean the owner? Leonard the freak? Leonard the freak. I don't know. He's always locked up in the attic. You can hear him pacing up and down. Well, better for us. We've got the whole hotel to do whatever we want. Shut up a sec. There's that noise again in the headphones. Sounds like someone was talking to themselves. I see you smoking the good stuff. Jerk off. Did you see his face? He's missing a couple screws. Ποια? It's like a woman's voice. Ο άλλος μιλάει σοβαρά εν τω μεταξύ, ακούει. What the? I'll bet living alone in a place like this all winter, he can't help but go nuts. So depressing. Danny, did you get rid of the interference? Fuck, I pay you to do your job, not jerk around. Ναι, ακούει κάτι σαν κοπέλα, λέει, και εσείς τον βρίζετε. There's voices. Listen, Danny, cut the crap. I'm gonna go have a cig, and if you don't figure it out by the time I'm done, what the fuck are you doing? Wait, you're not taping. No, I mean, for real. What? What the? Someone's here, I'm telling you. What the fuck? What do you guys say? Είναι actual video τώρα αυτό. Oh my God. It moves, λέει. Και είναι 3 η ώρα το πρωί. I can't find the keys. Η χειρότερη ώρα.
Τι μπορεί να ήταν για να... Ωρε Παναγία μου. Ωρε φίλε. Η πόρτα έκλεισε μόνη της. Τι φάση. Μόλις πάγωσε το αίμα μου, έτσι. Και υπάρχει ησυχία. Δεν ακούγεται τίποτα. Όχι ρε φίλε. Τι είναι αυτό πάλι. Δεν είμαστε καλά αρέσει. Δεν πάμε καλά. Ορίστε, αυτό είναι ένα πετυχημένο horror game. Λίγα πραγματάκια. 3-4 πινελιές. Έχει παγώσει το αίμα μου αυτή τη στιγμή. Και ευτυχώς είναι 3 το μεσημέρι, έχει φως έξω. Τι να κάνω, τώρα να φύγω, δεν ξέρω. Check the room and the equipment. Parabolic microphone. Πλάκα κάνεις τώρα. Πλάκα κάνεις τώρα. What? Τι εννοείς parabolic microphone, θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε... Οκ. Ghost hunting κανονικό στο ξενοδοχείο. Πρέπει να βρω κάτι εγώ εδώ μέσα. Walking Dead. Οκ. Δεν... Όπα. Νομίζω ότι απλά πρέπει να φύγω από το δωμάτιο, έτσι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Η κασέτα έπαιξε. Ωραία. Picture. Που δεν μπορώ να σηκώσω κάτι. Ωραία, νομίζω ότι μπορούμε να φύγουμε. Hey! Ωραία. For fuck's sake, Irving! Oh, what did I do? He gave me a heart attack. Χεστήκαμε σχεδόν απάνω μας. Warn you with a carrier pigeon next time. What? Ηλίθιε. I'm just curious to know what you found in that room. You should be. You're never gonna believe it. Fuck no. Τι λες τώρα, ρε μαλάκα. Τι άρρωστο πράγμα ήταν αυτό που ζήσαμε. Day 7. Τι φάση Day 7 και μέσα στα Χριστούγεννα. Είναι Δεκέμβριος. Here I am. Hello. You still there? Where else should I be? Home? I wouldn't miss Nicole's amazing adventures in the remote mountains for anything. Αχ, τι καλός που είναι. Don't tell me you're staying on just for me. Go. I promise not to get into any trouble for the rest of the night. I already told you. I'm sticking around till you get closure. Ευχαριστώ. Thanks. Πρέπει να του πεις και ένα ευχαριστώ. You always do that? Do what?
worry about every desperate stranger that knocks on your door. You're no stranger. We've never met? We've never met, Irving. I can't even picture your face. You've been a part of this place since you were born. You belong here. Well, I thought I left all this behind. Maybe I still have a ways to go. Έχω ακόμα το parabolic microphone. Be free. You're making progress. 2 days ago, you would have skinned me alive if I'd called you a country bumpkin. I thought you 2 were a days Boy ago, Scout. I imagined you as a pimply kid from rescue services with a Boy Scout complex. Pimply? My skin is as smooth as a 12-year-old's. It's good we're just talking on the phone then. Listen, is this contraption really a phone? It feels like a walkie-talkie/defibrillator. It's a Έλατε. real phone, and trust me, in a few years, everybody'll have one. You think? Είναι κινητό. It's easier for me to believe in ghosts than to imagine people being hounded by a phone when Και they're out and όμως, about. και όμως. I'm grateful for it. I wouldn't have met you without it. Ακριβώς. Are you hitting on me? Irving, are you hitting on me by any chance? No. What are you... I mean, it's just... Relax. I was kidding. I can never tell when you're kidding. Μάλλον It's ισχύει. one of my fascinating virtues. Μάλλον μας την πέφτει ο τύπος. Oh, hold on a sec. Cutie pie, επίτευγμα. Oh, okay. You have a good night too, Miss Flattery. Merry Christmas. And a happy new year. Here I am. To be honest, I never thought I'd spend Christmas like this. Sorry, I was going off on another flashback about the life of Nicole Wilson. Ακριβώς. Christmas Eve is the right time to reminisce. Αχ. Yeah, Yeah. I get it too. yeah, Πώς μας that's what there πέρασε was. έτσι τα In θέματα. the end, Πριν there λίγο was like a strange kind of warmth. ήμασταν σε ένα δωμάτιο στοιχειωμένο. Christmas of 80. Me and my mom were at my aunt's Και τώρα house in μιλάμε Billings. για τα Χριστούγεννα. Leonard was here on his own. While I was pretending that I liked my aunt's sweater, he and she were... Nicole. They... Hey. And a year later, she killed herself. And what she was carrying, too. Don't be like that. There you have it. These are my memories, and, that sound. Was it on That your sound. No. What are you talking about? end? Like a A clinkering. No. I don't hear anything. I want to check. Sorry, I want to check. Okay. Έχουμε το μικρόφωνο, το ειδικό. Όντως ακούγεται clinkering. Και να μαντέψω από πού. Μάλλον από εδώ. Και μάλλον πρέπει να βγάλω το φακό, Λίγο. Αν και έχει φως, αλλά... Τι είναι αυτό? Είναι σημαδεμένα τα τουβάρια. Τουλάχιστον αυτό. What? What? Αυτός είναι ο Φώστερ. Και δύο παιδάκια. Το ένα χωρίς πρόσωπο και το άλλο λυπημένο. God damn. Creepy as fuck. Πάλι αυτό το παιδάκι. Και είναι και ένα λυπημένο μαζί. Τι φάση. Εντάξει. Όντως κάτι ακούγεται.
Έλα, παίρνα. Και βγήκαμε στην αποθήκη τροφίμων. Πού είμαστε? Electronic material. What the fuck? Είμαστε στο γραφείο. I wanted to tell you something. Not now. I heard a sound. Something familiar. Listen, I've had this in my head for a while. I don't know. I seem to sense a sort of chemistry. Are you trying to tell me something, φίλε? Irving? Something embarrassing, maybe? I can understand that you can't stand the sight of the timberline, not even on a postcard, but for me, this is important. It's given me the chance to meet... You've been a lot of help, and I'm happy you're here, but right now I need to figure this out. Ακριβώς. Σκάσε λοιπόν. Somehow, it would be nice if, after this whole thing, we could meet in person, have a drink. Ναι, δεν θα γίνει ποτέ. Το ξέρουμε αυτό. Irving. I know it's ridiculous to ask out someone you've never even seen, but people get close in lots of ways. Δεν. Please. Please. Shh, a sec. Okay, maybe I crossed the line. Sorry, I'm a klutz sometimes and... Irving, Σκάσε. please, shut the fuck Αυτό ρε up. φίλε. Σκάσε. Thanks. Listen, we'll get back to this. Ωρε φίλε, But now just give me κοκκίνησε ο time to δείκτης. figure out where the sound is coming from. I'll call you back. Από το ψυγείο. Sure. Σκάσε όμως. Όχι από το ψυγείο, από εδώ. Ξαφνικά κυνηγάμε φαντάσματα σε ένα ξενοδοχείο. Άδειο. Και στοιχειωμένο μάλλον. Κι άλλος μας κάνει καμάκι ρε φίλε. Δεν ξέρω τι θα συναντήσουμε εδώ κάτω. Ωραία μαλάκα, έχει ψήθυρους. Έχει ψήθυρους. Και είμαστε πάλι στο... Irving, you hear me? Oh, for fuck's sake. Hey, sorry I didn't answer. I was, busy. Oh, no problem. It's fine. What'd you want to tell me? It's this microphone. Sometimes it captures sounds. What sounds? Whispers. It could be a draft in the crawl spaces. Hotel's full of them. Yeah, sure. Sorry. I didn't mean to worry you. Πού είναι τι τώρα αυτό το πράγμα που ακούγεται? If you sense trouble, just let me know. Τι είναι, χάλασε? Μου τελείωσε η μπαταρία από το χειριστήριο. Τι λες τώρα? Από πού έρχεται ρε παιδιά αυτό όμως? Damn! Χειριστήριο! Ένα λεπτό να φέρω άλλο χειριστήριο. Εντελώς ήταν από δίπλα μου, δεν το είχα δει καν εδώ μεταξύ. Πάμε. God damn, πάνω στο καλό. Πάνω στο καλό. Continue. Έλα ρημάδι. Κάπου είναι ο ήχος εδώ κοντά, αλλά... Από εκεί. How much do you know about those TV shows? The ones about haunted houses? I know they're popular. A lot of tourism revolves around them. Did the whole Rachel story really bring them here? Everyone in town knew about her suicide. Had a bit of gossip. Oh, so sad to see the place you grew up in go downhill. I know. I'm so sorry. Believe me.
Και συνεχίζουμε. Το task μας τι λέει ακριβώς? Maybe the parabolic microphone I found can help me locating where the clicking comes from. Ωραία. Μικρόφωνο. Μικρόφωνο θέλω. Δεν είναι εδώ. Ξεκάθαρα δεν είναι εδώ. Σκατά έρχεται ο ήχος. Από ποιον όροφο έρχεται ο ήχος? What the fuck is this? Simon Says. Αυτό είναι... Coin up, όντως. Simon Says. What the fuck? Report. Πήρε μπροστά μόνο του ρε φίλε. I got a proposition. Go for it. A street warrior challenge. When I get out of here, I get Kickley, you, whoever you want. Whoa. You're the first female I meet that knows street warrior. Street warrior, street fighter δηλαδή. This female won against all those snot-nosed brats wearing knee-highs in the hotel. High kick, low kick, uppercut. The end. Just tricks. Never skip a leg day, Irving. To be honest, Never skip a leg day. I don't think I'll live up to the confrontation. Καλά τα είπε. Whoa. You're the first guy I meet that doesn't know Street Warrior. Playing video games wasn't considered an edifying pursuit in my house. What a drag. But you can teach me. Okay, deal. But we gotta start with Lord Bull. You can He's got teach the me, easier Aku. combos. Sure, You whatever can you say. teach me, Aku. Silence, my young apprentice. Wax on. Wax off. Mr. Miyagi ρε φίλε. Τον παίζει μπάλα η κοπέλα. Τον παίζει ισχυρή μπάλα η δικιά μας. Όπα. Πιάσαμε ομιλίες έτσι. Τι ήταν αυτό ρε εσύ? Τι ήταν αυτό ρε εσύ? Που ακούστηκε τόσο αληθινό, νόμιζα ότι ήταν μέσα από το σπίτι. Ο Χριστός και η μάνα του. Παιδιά, τι γίνεται? Όπα. Έχουμε ξαναμπεί εδώ, Ωραία, ο δεύτερος όροφος μάλλον δεν έχει τίποτα. Πάμε εδώ. Οχ.
Πάμε στο καταραμένο δωμάτιο. Αρχικά. Εδώ που έγινε όλη η φάση. Εδώ που έγινε όλη η φάση δεν γίνεται τίποτα. Staff quarters. Πού μπορεί να είναι? Εδώ ανεβήκαμε. Αυτό τι είναι τώρα ρε? Είναι μέσα από το σπίτι, είναι από το παιχνίδι. Θα ορκιζόμουν ότι το άκουσα μες στο σπίτι. Πού είναι? Πού μπορεί να είναι το ρημάδι? Πού είσαι? Από εδώ περάσαμε. Δεν πιάνει από εδώ. Πάμε πιο κάτω. Ανεβήκαμε πάλι στο δεύτερο για κάποιο λόγο. What? Telephone. Εδώ ακούγεται. Ποιος είναι? Πού σκατά είναι? Οκ. Τι είναι εδώ μέσα? Picture. Found anything? I can't hear that sound anymore. It's easy to freak out when you're on your own up there. Maybe it's not me. It's this hotel. Ίσως I παθαίνω didn't hear you. The Shining. You know, for a second it was nice to imagine that the past could come back like that. We always had a party on December 23rd. Maybe you heard about it? It's pretty well known in the county. Sounds amazing. You should have seen the ballroom back then. I can almost picture it. The last time Rachel's family was there, Reverend Foster wasn't as sullen as usual. And your parents? My mother had eyes only for Leonard. Ακριβώς. And he... I saw he wouldn't stop staring at that girl. Τι φάση ρε φίλε. She talked and moved with the grace and confidence of an adult. 16 χρονών παιδάκι. She wore a dress with a bow on her back. She was so beautiful. Perfect. Fuck. It was the beginning of the end and Εκεί we were μάλλον breaking out the την άκουσε ο champagne. θείος. Nikki, I... Με τη Rachel. Sorry, I'm becoming a freaking nostalgic up here.
Well, I can't hear that sound anymore. It's gone. I'm gonna look around again and then I'm going to bed. Be careful. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις. Observe. Observe τι? Πού να είναι η Ρέιτσελ άραγε? Είπε φορούσε ένα πράσινο φόρμα με ένα φιόγκο στην πλάτη. Νομίζω δεν βλέπω κάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν υπάρχει θόρυβος πλέον. Για καλό μας. Λοιπόν. What? Αυτό ήταν θόρυβος όμως. Day 8. Όγδοη ημέρα. Έχουν συμβεί πολλά πράγματα και δεν έχουμε οδηγηθεί πουθενά. Όχι ρε φίλε, είμαστε στο εξοκλήσι. Πλάκα κάνεις τώρα. Πώς βρεθήκαμε εδώ? Λεκτέρν. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, αλλά δεν μ' αρέσει. Έχει υπόγειο. Έχει υπόγειο. Τα εργαλεία μου τα έχω μαζί? Όχι. Μπορεί να είναι και όνειρο. Να φανταστώ ότι η πόρτα δεν ανοίγει. Και ο μόνος δρόμος είναι οι κατακόμβες. Γιατί μαλάκα, γιατί έχει τέτοια πράγματα εδώ κάτω? Ζωγραφιές, παιδικά παιχνίδια όπως κουτσό. Μάλλον ο παπάς ο Φώστερ μάλλον δεν πήγαινε και πολύ καλά. Ο πάπα Φώστερ. Fuck's sake ρε φίλε. Γιατί βρέθηκα εκεί είναι το θέμα. Δεν μπορώ να μπω στον χάρτη, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να τρέχω. Και να... Πού πρέπει να πάω ακριβώς? Staff room. Είναι όλες οι πόρτες ανοιχτές. Όλες οι πόρτες είναι ανοιχτές. Όμως απλά μπορώ να φύγω. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Το ξενοδοχείο... Όχι, είναι το ίδιο. Απλά έχω ανέβει από... Έχω ανέβει από άλλη είσοδο. Fuck. Τι είναι όλα αυτά? Α, είναι από το δωμάτιό μου. Τι φάση. Δεν έχω ούτε φακό, δεν έχω τίποτα. Ξύπνησα στο εκκλησάκι, αυτό είναι το μόνο. Και είναι όλα ανοιχτά, όλες οι πόρτες. Όλες οι πόρτες είναι ανοιχτές. Εκτός από αυτές που δεν έχουν νόημα. Δεν ξέρω, έχω αρχίσει να κρυπιάζω, είναι η αλήθεια.
Γιατί να συμβαίνει αυτό? Έκλεισε η πόρτα πίσω μου, Fuck. Ballroom. Έκλεισε η πόρτα πίσω μου. Οκ, η φωτογραφία συνεχίζει να είναι εδώ. Ο τύπος είναι ραγισμένος πίσω. Είναι άσχημα ραγισμένος. Όπα. Hello? Journey to the infinity. Out of tune, λέει. Restroom fireplace. Από εδώ έρχομαστε πρώτη φορά. Νομίζω δηλαδή. Men. Dig! Τι! Τι! Τι συμβαίνει εδώ μέσα? ΤΕΤΟΙΟ. Women. Τα ίδια. Τα ίδια. Κι άλλο μυστικό πέρασμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν βλέπω τώρα. Το ότι μας αφήνει χωρίς στοιχεία το τι πρέπει να κάνουμε. Ναι, βγες παρακαλώ. Μας αφήνει χωρίς στοιχεία. Τι πρέπει να γίνει τώρα? Είμαστε πάλι στο staff room. Και δεν μπορώ να κάνω τίποτα απολύτως. Παρά μόνο να... Μήπως έπρεπε τελικά να μείνω στο εκκλησάκι? Και να κάνω κάποια ψακτική εκεί. Το θέμα είναι πως ξαναβρίσκεις το δρόμο για να πας εκεί πέρα. Τι φάση με αυτό το δωμάτιο. Εδώ ακόμη δεν μπορώ να περάσω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, δεν βοηθάει καθόλου το game. Σε αυτή τη φάση τουλάχιστον. Ίσως αν ξαναέβρισκα το δρόμο για το εκκλησάκι. Ίσως μόνο έτσι. Όπα. Οκ, ξαναβγήκαμε στο ballroom. Το ξενοδοχείο είναι ένας τεράστιος κύκλος. Από κρυφά δωμάτια. Το ότι οι πόρτες κλείνουν πίσω μόνος τους με ξεπερνάει. Δεν μπορώ απλά να βγω γιόλο έξω και να πάω απέναντι. Τι φάση τώρα?
Κάπου εδώ δεν βγήκαμε πριν. Κάπου εδώ στην κουζίνα νομίζω. Εδώ, στα supplies. Όχι. Ήταν κάτι παρόμοιο ρε γάμοτο. Να ήταν από εδώ. Όχι. Μπορεί. Μπορεί να ήταν και από εδώ. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Αλήθεια. Τώρα όντως χάθηκα. Όντως χάθηκα τώρα. Αλλή μόνο και αν ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Το θέμα είναι να βρω από πού ήρθα. Άμα βρω από πού ήρθα, ίσως να ξαναγυρίσω πίσω. Γιατί να με βγάλει στο εκκλησάκι, ποιος ο λόγος να ξυπνήσω εκεί. Από εδώ πετούσαν τα άπλυτα λογικά. Ναι. The fuck. Ξαναγύρισα. Τουλάχιστον εδώ μπορώ να μπω στα τούνελ. Ίσως αν... Δεν έχω άλλη επιλογή. Σπάω από εδώ. Από εδώ βγήκα πριν. Αχ. Πάμε πάλι μέσα. Ας ανέβουμε από εδώ. Where am I? Δεύτερο όροφο. Δεν έχω χαρτί. Ακούγεται κάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι πρέπει να κάνω. Είναι λίγο θολό σε μερικά σημεία στο τι πρέπει να κάνεις. Τώρα ας πούμε έφυγα από το εκκλησάκι και δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. Δεν θυμάμαι καν από που ήρθα. Και πραγματικά σε βγάζει λίγο off. Σου χαλάει λίγο
Όπα. Μάλιστα. Σου χαλάει λίγο αυτό που σου έχει φτιάξει. Που σου έχει χτίσει μέχρι στιγμής. Με το να προσπαθείς να βρεις το τι κάνεις. Τώρα να γυρνάω, ας πούμε, σε ένα κτίριο χωρίς να έχω να κάνω τίποτα απολύτως. Γιατί να θες να με πετάξεις από το παιχνίδι σου? Γιατί να θες να με αφήσεις να το παρατήσω, ας πούμε? Ποιος ο λόγος? Δεν υπάρχει λόγος. Εδώ είναι το hotspot room, έτσι? Εννοείται. Μήπως πρέπει να γυρίσω στο δωμάτιο μου να πάρω τα πράγματά μου, ας πούμε. Μήπως δεν τα έχω μαζί μου? Ότι δεν τα έχω μαζί μου, δεν τα έχω μαζί μου, αλλά μήπως πρέπει να πάω να τα πάρω το δωμάτιο. Να ακολουθήσουμε κάποιον ήχο, ξέρω εγώ. Όπως πριν. Εδώ δεν έχουμε κάτι. Πέρα από... στο δωμάτιο. Ούτε φακό, ούτε τίποτα. Γυρνούσε το ξενοδοχείο τόση ώρα τσάμπα, ρε φίλε. Irving? Merry Christmas, Nikki. Ho, ho, ho. Αν είναι δυνατόν. It's a little late for 20 holiday λεπτά. greetings, but I expected that. What? Well, I thought you were calling to... Hey, is everything okay? Yes. I mean, I don't think so. No. What happened? I think I sleepwalked. Like in the old Laurel and Hardy movies? I'm serious. I woke up in church, standing in front of the lectern. Wow. Does that happen a lot? No. One doesn't just become a sleepwalker from one day to the next. It used to happen when I lived here. One time in February, I ended up outside. But no parent leaves the doors unlocked if their kid sleepwalks. I never told anyone. Τις έσπαγα Sleepwalking τις episodes πόρτες. are common in children. That's not the point. I forgot all about it. Then I come back here and it happens again. If I ended up in that church, maybe there's a reason. Sometimes following your instinct is the best thing. I'll do that. Yeah, I'll do that. Oh, Irving? Yeah? Merry Merry Christmas. Christmas. Merry Christmas, Nikki. Merry Christmas. I have to go back to the church. Don't want really, but my sleepwalking must be a sign. Και πώς θα πάμε πίσω στην εκκλησία, ρε παιδιά, τώρα? Πώς θα πάμε πίσω στην εκκλησία? Όταν δεν έχουμε ιδέα. Οκ, κάπως έτσι. Μήπως πρέπει... Όχι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται το μικρόφωνο. Οι καμπάνες ακούγονται όμως. Άρα πρέπει να ακολουθήσουμε τον ήχο. Από εδώ.
Από εδώ δεν βγήκαμε. Από εδώ δεν ήταν το... Το shortcut, το room. Γιατί τώρα με πετάς έτσι, αφού από εδώ ήσουνα. Και δεν ήταν από εδώ. Έχω χαθεί εντελώς. Έχω χαθεί εντελώς. Dad's office. Ξαναβγήκαμε εδώ. Από εδώ ήτανε. Από εδώ ήτανε. Νομίζω το βρήκα. Νομίζω δεν το βρήκα. Συγγνώμη. Όχι, εδώ είναι οι ζωγραφιές που βρήκαμε πριν. Δεν θυμάμαι από πού έχω έρθει. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, αλήθεια. Δεν ξέρω πώς θα πάω στην εκκλησία. Και δεν με βοηθάει ο χάρτης καθόλου. Γράφει church βέβαια εκεί. Α. Laundry. Εκεί δείχνει μια σκάλα. Άρα πρέπει να πάμε στο υπόγειο. Basement. Τώρα πού είμαι? Τώρα είμαι στο main floor. Όπου έχω χαθεί εντελώς. Πάνω που πίστευα ότι είχα μάθει το ξενοδοχείο. Άρα πρέπει να κατέβουμε κάτω από εδώ. Hi. I was thinking, there really could be a repressed reason as to why you ended up there. So you've come to the conclusion that I'm not crazy? Never thought that. Well, at least not in this case. Oh, fuck off. Hey, language, Sister Nicole. All right. Boiler room. So, if I think about the church, I think about my mother. She often helped Reverend Foster. She decorated for holidays, did fundraising, and put up booths to involve the whole community in parish activities, you know, that kind of stuff. I know what you mean. I think she found gratification in doing that, something she didn't get elsewhere, including the hotel. When we moved to Portland, she quit. Fundraising? God. I gather you didn't exactly have a high opinion of your mother when you were a kid. Well, she was really busy with the hotel. I was always running after Leonard. He was much more fun than she was, no doubt about it. He was a philosopher capable of calculating the motion of celestial bodies while taking apart and refitting a motorcycle in less than half an hour. What about her? In the same half hour, she could have audited a business balance sheet. There you go. Ah, a businesswoman. No. What I understood later, living in such proximity to her, is that Mom loved feeling needed. A religious community like ours makes you feel needed, without a doubt. I suppose. Έφτασα.
Δόξα τω Θεώ. Nikki? When there was a party, my mother always got out the usual streamers and decorations and stuff. She raced in and out of the church, but I never discovered where she kept all those things. Never asked? Oh, a million times. She didn't want to answer. She said they were in a safe place. A real mystery. What kind of decorations could they have possibly been? Nothing explosive. It's just that I had the bad habit of sneaking all over the place and forgetting what time it was. There was that huge lady, the assistant cook, Mrs. Bryce. She used to get so mad. A judicious girl. They promised to reveal the secret storeroom when I got older, but I must have forgotten. Forgot, okay. Mystery of the secret storeroom. Ooh, sounds good. The riddle! What are you talking about? Leonard was Epiphany. never good at keeping secrets, but he taught me a riddle to get there. Can you remember it? Incredible. Yes. Oh, Down the stairs, something watch like, your step, don't fall apart down or the it's your end. stairs, watch your step, don't fall apart or it's your end. Round a corner, turn around, there's your way in front of you. All that's closed can be open too if you see beyond its looks. But how can I remember it? How it's... I... Wow. Τι εννοείς? Total mystery. Want to play? Yes, I need to think about it. I have no idea what it means. I'll call you if anything comes to mind. Μάλιστα. If I solve the riddle, I can finally find the old storage room. Αυτό είναι όλο. Αυτό μου δίνεις. Σαν... Okay. You practicing for the church choir now? I know this tune. The souls that come out of their graves. Υπέροχο. Book of Revelation. Can I ask you about your mysterious father, who you only sort of mention? My father was nothing like Leonard. Well, I don't know what happened between you, but if you want to talk about it, I will. But not now. It's complicated. Yeah, I get that. Sleeping bag. Believe me, I do. Thanks. Sleeping bag report. Someone broke into the church. Some fucking screwed up camper. Oh, your father left it open for mountain wanderers. Goddamn sons of... Ugh. I'll have to clean up this mess before Jenkins shows up. Yeah, keep an eye out. Normally, no one's around in this weather, but you never know. Αυτό. Okay. Και πώς ακριβώς θα λύσουμε το γρίφο όταν δεν τον θυμάμαι καν. Δεν είναι λίγο περίεργο. Use. You want to play the organ in a church in the middle of the night? Really? Hey, what are you doing there? Dunno. I think you stayed on the line. Didn't notice. You think it's too horror? The church, the organ, the notes reverberating in the dark? It's been years since anyone played it. My mother's heart would break to see it like this. Και γιατί όχι να μην είναι η σειρά You μας. should take it with you to play it in Portland. You're better off listening to a cat in heat than my scales. Well, you can always pick it up again. Even if I don't think it's crucial. I mean, playing the organ. Yeah, right. Tell that to my mom. Essential part of a woman's education, I must admit. Oh, poor mom. She had a daughter that would rather dig for gold at Hunter's Gulch till the cows came home. I can totally picture you. Uh-huh. Then there was Rachel, who reminded me how useless I was in music.
Look how good Rachel is. Look how she puts her mind to it. She doesn't Το know παιδί how to θαύμα read, ήταν η but she's got Rachel. a real ear for it. Όμορφη, While I was έξυπνη. considered the illiterate artist in the house. If Rachel had been around, she would have improvised Beethoven's Ninth. Was she so perfect? Yes. I'm only just now realizing how jealous I was. Ναι. Looking. Δεν είναι καλό αυτό που είπε μόλις τώρα. Τη ζήλευε, λέει, τόσο πολύ. The paintings of the saints. I was convinced Leonard had gotten rid of them. Why? He liked saying that it was more likely to find God in a supernova than in a church. I don't see what he had in common with the Reverend Solomon Foster. They mostly talked for long stretches in between chess moves up in the attic. United by pawns and bishops, but divided by the saints. Έτσι. Divided by everything else, I'd say. Το θέμα είναι πώς θα πάμε εκεί πάνω. Όλα καλά αυτά, αλλά... Τώρα ας πούμε τα έχουμε τσεκάρει όλα. Πώς θα βρούμε, ας πούμε, το storage room? The old storage room. Όμως απλά πρέπει να γυρίσω πίσω. Τώρα εδώ τα έχουμε τσεκάρει, υποτίθεται όλα. Έτσι, ωραία, πάμε. Πάμε να γυρίσουμε πίσω. Δεν νομίζω... Jesus Christ. Πάμε. Ας γυρίσουμε πίσω. Όπα. Use. Okay. Oh shit. Το ίδιο θα λέγαμε. Πιστικό πέρασμα. Μάλλον το βρήκαμε. Use. Someone was here. Colored walls. Retard. Rachel's book. Teach me to talk. The speech therapy manual. Oh, shit. So, on the mystery decorations? No decorations. Κλειδί. Everything okay? I found something. Και παίζει να είναι το κλειδί από την κλειδαριά. Δεύτερο οροφό. It's like someone built some kind of bedroom. Irving, you there? Of course, yeah. What bedroom? Tell me what you see. Έχει ψεύτικα βιβλία ζωγραφισμένα, ρε φίλε. Και πάλι το... There's some windows. Drawn on the walls. Books. Sheet music. A pink bed. Είναι παιδικό δωμάτιο. Like a kid's room. No way. This place doesn't make sense. No one would live down here. Nicole. Έχει τρύπες η πόρτα για να παίρνει αέρα. Wait. There's got to be an explanation. Okay, that's it. Now I'm calling the head office in Billings. I'm telling them it's a code red emergency, so they'll have to... Jesus Christ, Irving. What? This is all Rachel's stuff. Understand? A replica of her room. A replica. Τι άρρωστα πράγματα είναι αυτά. Everything here reminds me of her. Let me look around. Μαλάκα, τι λέει η τύπισσα. Τι λέει η τύπισσα. Keep it there, but don't make the call. I need to figure out what's going on here. Φρίκι. Αρχικά... Did you get out of there? You know by any chance if Rachel wore a retainer? A retainer? Maybe. There was an article saying they hadn't found it at the site of the suicide. I remember.
She always made a horrible noise when she clipped it onto her palate with her tongue. What does Rachel's retainer have to do with anything? I found a box. It could be hers. Why should someone keep a 10-year-old retainer? Maybe they're not just keeping it. Maybe they're using it. The box is empty. No. Τι φάση ρε, τι... I can't. Let me go on. Έχει ένα κλειδί εδώ. Pick up εννοείται. Breadcrumb. Hey, can you hear me? Yes. We have to call someone. You have to get out of there right now. No. I found a key. It's from my old music box. The one in Leonard's room. Οκ, έφυγα. I'm having a hard time following. If everything in here is Rachel's, then why is my music box's key here? I don't know and I don't want to know. Tell you what I think? Someone could have been in your room. Οκ. It doesn't matter. How can you be so calm? If someone was in there, he's not Retard. here now. I need to grab the chance to figure out what the hell is going on, or went on, here. Πρέπει να φύγω και το δωμάτιο. Δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Είναι αρκετά ανώμαλο αυτό που συμβαίνει εδώ μέσα. Αρκετά creepy. Yes. Nicole, listen. I already know what you're going to say, but please trust me. Get out of there. Please, you're not helping. You do realize you found the replica of a dead girl's Μαλάκα καλά λέει. sick. This is a The more things get freaky, bizarre, and painful, the more I need to figure out why all of this. We'll figure it out with the sheriff. Once you're out of there, into a safe hotel room in town. Please, just Καλά Listen, σου. a bunch of strange things happened since I got here. Think about it. Phone calls on a dead line, old lipsticks that don't go bad. Leonard's notes where he says he saw a girl that's supposedly been dead for 10 years, and now this! all good reason to get out of Μήπως there. πρέπει να φύγουμε από το δωμάτιο. We both agree that saving your skin is top priority, right? I've looked over every inch of this place, and there's no one. If it's true, you realize what that means. What? What are you trying to tell me? Your father, he spent years in there, in total solitude. Οκ, και... With the weight of his family and Rachel on his conscience. He wasn't the kind of guy to just let the past slide with a shrug. You know Ναι, αλλά that γιατί too. να το φτιάξει αυτό το δωμάτιο. Αστείευεσαι ρε φίλε, Joking, right? ακριβώς. You think he did this? Think about it. That room could be an act of love. Distorted, even morbid, but in his eyes... How dare you? My father might have had a lot of weaknesses, but surely what you're saying... Leave out that he cheated on my mom. Leave out that he fell in love with a 16-year-old, but fucking hell, don't you dare Μαλάκα, even think το that. είπες. He would never have built a fucking underground shrine for a dead person. Μαλάκα, τι λέει η τύπισσα. Your father had changed in the end. You didn't spend time with him, but I met him, and I'm telling you. No! I don't give a shit Δεν about what θέλει you να have το to δεχτεί ρε say. φίλε για τον πατέρα I της. just want you to know that If you don't want to help discover the truth, don't call me. Όχι ρε φίλε, δεν το είπες αυτό. Δεν του το είπες αυτό. Είναι ο μόνος που σε βοηθάει. Asshole. How dare you? You don't know shit. You don't know fuck. Ρε φίλε, Finally, γιατί να το peace and κάνεις quiet. αυτό. It'll help me clear my head without those incessant phone calls. I'm not a fucking switchboard, for fuck's sake. Ναι, αλλά είναι ο μόνος άνθρωπος που σε βοηθάει αυτή τη στιγμή. Let me piece things together. I just found out there's a room dedicated to Rachel Okay. Foster in my father's hotel. Τέρμα creepy. Maybe with items from her real room. Τέρμα creepy. Holy Jesus, that's freaky. Ακριβώς. Στα Some λόγια μου people έρχεσαι. think she didn't commit suicide, and some even think she's still alive. I have to think it through. What concrete clues did I find? Ακριβώς. First thing, the phone Phone call. call. They said Rachel isn't dead. Then the lipstick from 10 years ago turns up, still good. And then
My father's various notes where he says he still sees her. If that were true, it might explain the sighting by her friend here in the timberline. Πολύ φυσιολογικό. And now I find her retainer box, but no retainer. That room might not be a reconstruction if Rachel didn't kill herself. Rachel could have lived here. Για ποιο λόγο όμως? If she's still alive, why doesn't she tell her parents? Unless they're all in cahoots. No suicide, no timberline money. No, I'm just being paranoid. And then Έχεις αλέψει εντελώς. there'd be no reason for her to live in a fucking underground replica of her room. My key in the middle of Rachel's stuff. Is it a message? Ναι. Where do I fit in? Are Μάλλον you trying to tell me something, Dad? ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το My music box. box with the hockey player. I don't think I have the guts to hear that tune again. But I must. Πρέπει. The 27th of December, 1983. The hockey finals at Missoula. Us against Cold Springs High. We won by sudden death after a 3-hour game, and I got the medal for the most number of face-offs won. According to the papers, that was the night Rachel killed herself. Coming home, Mom barely had the time to pull into the garage that I was already racing up to you, waving the medal in your face, Daddy. Οκ, το είχε κρατήσει ο τύπος. So happy. But you had other things on your mind. Είχε τη Rachel στο μυαλό του. And you and Mom started fighting. Voices getting louder. That long silence when she comes down the stairs with the suitcases and Mrs. Bryce tries to stop her. Mom's car stays here, and we leave with my Uncle John's. I never found out what started that fight. Mom never wanted to talk about it. Are you trying to, Daddy? Τι στην ευχή. Day 9. Οκ. Secret door. Λοιπόν. Διάλειμμα για κατουρλή και επιστρέφουμε. Δημήτρη. Αχ, Παναγία μου. Θα κατουρηθώ απάνω μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Continue. Irving. Finally. I'm okay. You're the only one I got. Dying on this chair. I freaked You're out. right. That room freaked me out. So, I looked around the entire hotel, and if there's still a chance of getting to the bottom of this story, then it's got to be behind the locked door on Είναι the αυτή η last πόρτα. floor, in the attic. That wing has been condemned for years. I know. I'll be careful. Okay. There are too many things that I took for granted. It's as if someone was putting pieces of my past in front of me to show them to me under another light. Who are you talking about, Nikki? My father.
Maybe it's my father. Γιατί τον είδαμε και στον ύπνο In my μας. music box, I found the medal I won the night Rachel died. Dad could have put it there, and if he did, there must be a reason. It all sounds insane. Είναι τόσο τρελό που μπορεί να είναι... να λύσει την Maybe I have to υπόθεση. start from there. I played in that really long hockey game. But what was going on in the meantime? Ακριβώς. You remember that night, Irving? I think I was at church with my family. Church. That night we had a mass for the poor here. We held one every year. As usual, Mom volunteered to take me to the game, but she was so busy with the soup kitchen that I was afraid she was going to be late. Mm-hmm. I remember while she ran around, she said she ordered me to close the mezzanine. You mean the intermediate floor above the reception? What's in there? A storeroom. Have you been up there? No, I'd forgotten all about it. I'd better take a look before moving on. Το οποίο πού βρίσκεται τώρα αυτό? I'd better take a look at the mezzanine. In the middle, the better things find their position. Mezzanine. Που σκατά είναι αυτό το δωμάτιο τώρα? Mezzanine. Τι είναι το mezzanine, ρε φίλε? In the middle. Οκ, αυτό ήταν ψήθυρος. Εδώ μεταξύ έχει ένα βιβλίο κάτω με κάτι περίεργα σύμβολα και κεριά διάφορα. Mezzanine. Μπορεί να είναι το mezzanine. Δεν ξέρω τι σκατά μπορεί να είναι. Και πού μπορεί να είναι. Πάντως πάλι επικρατεί αυτή η ησυχία, η περίεργη. Όπα, εδώ η πόρτα... Όχι, εδώ την είχαμε ανοίξει την πόρτα. Ήταν ανοιχτή. Εν τω μεταξύ έχουν πάρει ακόμα και το χαλί από το The Shining. Είναι σχεδόν το ίδιο. Ακόμα και τα χρώματα στα τουβάρια είναι. Είναι καρμπόν. Η φάση. Μπα. Mezzanine. Τι σκατά είναι αυτό το mezzanine? Master suit. First floor. You are here. Ευχαριστούμε. Πού μπορεί να είναι αυτό το mezzanine? Storage. Και ξαναβγαίνω στο δωμάτιο. Ξεκάθαρα είναι shortcut για να μην κάνεις το γύρο. Storage και εδώ. Δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα. Τι φάση. Mezzanine. Δεν ξέρω καν τι σκατά είναι αυτό.
πλούτο. Οκ. Mezzanine. I'll better take a look in the mezzanine. In the middle, the better things find their proper position. Mezzanine. Τι σκατά είναι αυτό. Δεν ξέρω καν τι σημαίνει. Οπότε ας το τσεκάρω λίγο. Λοιπόν, mezzanine, μετάφραση. Μετάφραση. Ημιόροφος. Οκ. Τώρα μάλιστα. Τώρα ξέρουμε που να πάμε. Τώρα ξέρουμε ακριβώς που θα πάμε. Τώρα που λύθηκε το μυστήριο του mezzanine. Ενώ, όπως είπαμε στην αρχή, αν είχε ελληνικούς υπότιτλους, θα είχε τελειώσει η ιστορία εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι ο ημιόροφος. Ίσως... Το πρώτο πράγμα που αντικρίζεις είναι κούκλες, ρε φίλε. Και μουσική που... Μαλάκα, τι μέρος είναι αυτό. Τι φάση. Irving? Τι σκατά είναι αυτό, ρε εσύ. Can you hear me? I'm on the mezzanine and it's a nightmare. Τι γράφει? There are mannequins Nicole. everywhere. They're set up like in a scene. There's one with a hockey stick. Wait, what the fuck? That's my stick. If you're listening to me, whoever set up this representation, I think they want to tell me that Rachel was killed? Μάλλον εμείς τη σκοτώσαμε. Why my hockey stick? Από ζήλια. Hello? Hello? Oh God, why isn't he answering? Irving, I swear I'm not kidding. This is a huge deal. If you can hear me, it's time to make that phone call. Έλα ρε φίλε. Εγώ ήμουν αυτός. Εγώ ακούστηκα. Μα λέγα τι κάνει τώρα η κούκλα. Fuck. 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 Δεν μπορώ να βγω έξω. Γιατί κρατάω ακόμα το τηλέφωνο στο χέρι. Είναι κάτι που πρέπει να κάνω. Where are you, Nicole? Πιάσαμε σήμα. It's about time. Did you hear my messages? How many doors have you opened, Nicole? How many are still missing? Τι εννοεί ο What? τύπος? Are you drunk? Γιατί είχε αλλάξει το ύφος του? Hello? Γιατί είχε Hello, αλλάξει το Irving. ύφος του έτσι? Sealed door. Έφυγα.
Έφυγα. Μας έχει τρελάνει αυτό το ξενοδοχείο. Και είναι ανοιχτή η πόρτα, ρε φίλε. Πριν δεν ήτανε. Καλωσορίσατε στην απαγορευμένη πτέρυγα, κυρίες και κύριοι. Ό,τι θέλαμε να μάθουμε είναι πίσω από αυτές τις πόρτες. Μπο. Evidence. Car engine. Τι είναι όλα αυτά? Ghost sightings. Nicole's data. Nicole. Hockey. Ghost sighting. Montana weather. Τι φάση, ρε φίλε, τι γίνεται εδώ πέρα? Hello? I imagine you found my room. You found my room. What does all this mean? That's a question I've asked myself many times. What does all this mean? Κόκκινο φως. How far do you want to push yourself? How much can you take? Τι εννοείς? What? Every memory. Painstakingly Clinky gathered, Christmas. every reconstructed piece, every little element retrieved from the dark. Photo, a hairband, a lipstick. It means remembering, Rachel. That's what all this means. Πολύ άρρωστο αυτό που ζούμε. Mixtape I clinking. didn't choose this path. I had to do it. Αυτός έβαζε. Are you joking? What did you do? What did you do, Irving? These walls ooze with memories. The memories get into the walls. Under the floorboards, they creep into the crawl spaces. Okay. You're not with FEMA. You... Jenkins... You never talked to him. Your boss, the phone call, all those weird events. You were behind all of them. Προφανώς. Someone had to bring the last piece of the memory puzzle here. The most important one. You. Για το τι όμως? Your father wanted to keep you out of it. I convinced him that only you could resolve the equation, as he called it. Για ποιο πράγμα? Don't understand. Ευχαριστώ, Nicole. How could you? Over the last few days, you got a little taste of what it means to dig around in the past. Hunting for memories that scratch away behind every wall in the night. We did it for years. Day after day after day. All lies. I have nothing against lies. I grew up around lies. Για το τι? But now it's time for the truth to come out. Finally. Ποιος είσαι, ρε φίλε? Who are you, Ποιος really? είσαι? I want to tell you a story. There was an invisible boy. Like everyone, he just wanted to run on the grass, ride a bike, swim in the lake in summer. But his father... Oh, his father had other plans for his soul. Τι? In his dark world made of silence and prayer, there shone only one star. His wonderful sister. There's shone only one star. A heavenly creature that spent hours telling him fairy tales in secret. She who told him what a free and strong man he would become one day. Rachel? She was like that. Free and strong. At the time, I didn't understand her dyslexia. Or what retard meant. That's what they called her at school. But I could hear her cry. At night. I wanted to protect her. Ο αδερφός της Rachel είναι αυτός. But I couldn't. One day, that beautiful, luminous creature met someone. A human being that saw her. For real. My dad. Yes.
and I was the invisible witness of what happened. A love. Simply a love. Nothing more, nothing less. But that love was too much, and it would be punished. Who paid for this love, Nicole? Rachel. Rachel was your sister. Οκ, το πιάσαμε, αλλά... Now I remember you. You were too caught up with your hatred for Rachel to notice the innocent little kid that sometimes tagged along. Yes, it's true. I hated her. But I was just Το a είπε jealous πριν. kid. Το καταλάβουμε ότι Doesn't μισούσε. Those days are over. How could I have forgotten you? I was raised to be forgotten. Πού Irving, είσαι? where are you right now? The day my sister paid with her life for her love, we all died. We make up the history of the Timberline. It Τι εννοεί, was ρε a φίλε? tragedy. Τι θέλει από εμάς όμως με We το θέμα? all got frozen there, in that very moment, in that confined horizon of events. As you'll understand, as you've already begun to understand. You're the stranger you said I should keep away from. For the first time in years, I depended on someone. And this is the result. You have to keep going to get to where I wasn't able to go. You will be the new witness. You owe it to us. Τι θέλεις να κάνω, ρε φίλε? Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Τι θέλεις να κάνω? Τι είναι όλο αυτό το παιχνίδι που έχεις στήσει? Τι θες να κάνω? Τσεκ τώρα. A few years have passed since I last used this old tape recorder. I think you were in elementary school. I imagine a testament should start in a poised manner. My dear Nicole, my favorite daughter, etc., etc. Poised, weighty, serious, irrevocable. I prefer asking you how you are. How are you, Nikki? You're probably tired. I can imagine. At this point of your journey, the marks and voices of this old hotel will have already whispered all their secrets. Για το ποιο πράγμα όμως? You've always been good at solving puzzles. In this, you surely resemble more your mother than me. Irving has always been convinced that you, only you, could surmount the fear and suffering that exuded from these hallways. We tried. We waited. We were terrified. We studied. We listened. We listened to her. But all the love in the world wasn't enough to decipher those muted vowels, those wide-open eyes, those tears of light. Δεν έχω καταλάβει, In Χριστό. your time and space, in the here and now, I will no longer be with you. But it doesn't matter. Trust me, it doesn't. I have a new theory, Nikki. Οκ. Ρίχτω. Love is and remains. It is in the wood you stand on, in the walls that keep up this hotel, Who are you in the talking air. about? Ακριβώς. And sometimes it hates. It hates those who didn't allow it, those who cast it aside with indifference, and those who can't recognize it. Stars still emanate their light, even after collapsing, right? There's a lot of light here. There's light in death. Τελικά τι έγινε με τη Ρέιτσελ? Δεν μας έχει πει κανένας. All this darkness. I can no longer see the stars. I'm tired of surviving in this limbo. So, how are you, Nikki? Μπερδεμένη θα έλεγα. I'm good.
I will be good. Μάλιστα. Figure out what Rachel is saying, Nikki. She's here. Καλώς τον. Τι λέει φιλαράκι μου? Πώς πέρασες? Leonard's Thoughts, οκ. Okay. Μιλάμε... Εκεί. Στο τι. Όλα καλά θα πήγανε ρε, μη στεναχωριέσαι. Inside Claire's car. Τι γαμίσαμε. Ranking. Rachel Leonard. Leonard's checkmate. Τι φάση. Τι είναι όλα αυτά ρε φίλε. Rachel. Fuck's sake, δεν έχω καταλάβει τίποτα. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Faith λέει εδώ. Και έχει το θάνατο απ' έξω. The Lovers. Τελικά είχανε σχέση ο πατέρας μου με τη Rachel ή δεν είχανε? Και τώρα το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάω στο αυτοκίνητο. Murderer. What? Ας πάω στο αυτοκίνητο. Τι έχω να χάσω? Η αλήθεια είναι πως δεν έχω καταλάβει πολλά πράγματα. Κάπου έχει γίνει ένα μπέρδεμα. Oh! Είναι αυτό το ένα καλό jumpscare που έλεγα. Leonard was a very special man. His soul was big enough to love both you and Rachel. I knew my father's soul better than anyone. You were just a jealous kid. Τι γίνεται εδώ μέσα? Don't you dare try to make me feel guilty. You don't... I just want you to get to the truth. So why didn't you tell me about the truth? Tell who? The Nicole who thought eating beans was the worst tragedy and couldn't wait to finish this business and run away, forgetting everything all over again? You don't know anything about what my mother and I went through. But you're different to when you got here. Now you can discover the truth, a truth that otherwise would have destroyed you. I didn't lie to you. I protected you. Listen. Τώρα είσαι μαζί μας. Δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. I hated her and I hated my father, but I never wanted it to end like that. I understand your pain, maybe better than anyone. Betrayal, shame, death. My family was destroyed, just like yours. How much longer does this pain have to last? It'll be over soon. Μακάρι. What else is there to know? You want the truth. Well, I can't give it to you. I've already given you everything I could. Now you have to tie the pieces together. What does that mean? Your father always said we are the sum of the people we take with us. What? You Πολύ βαθύ αυτό. abandoned these people. Here, in this place. Enough riddles, Irving. I'm tired. Me, too. You're the only one who can give a finale to this story. It's time you open the last Οκ, door. πάμε. Έχω τα κλειδιά για το αμάξι μου. Έτσι δεν είναι? Inside Claire's. Map car. Όχι ρε φίλε, τι είναι αυτό? Τι βρήκαμε? What's in the blanket? What's it? Was it?
Wash it. Άρα πάμε στα πλυντήρια. Τι συμβαίνει ρε μαλάκα εδώ μέσα? Τι συμβαίνει? Wash it. Σε ποιο? Wash it. Sink. Είναι το σακάκι της μάνας της. Τι συνέβη? Γιατί μαυρίσαν όλα? Τι έγινε ρε παιδιά? Οκ. Επανήρθαμε. Ωρε μαλάκα, έχει αίμα. How could I have forgotten? I saw everything. I was there. All the pieces were in front of my eyes. A kid's eyes. It was the same night as the hockey game in Missoula. Reverend Foster was so busy with the preparations of the meals for the giving to the poor at the Timberline Church. And my mother, Claire, said that we would get back from the game in time for the distribution. She convinced my father to help the Reverend, and he'd come with his whole family. You and Rachel. Yeah. I remember it like it was yesterday. I couldn't find my stick. I panicked and I went down to the garage. Claire was there, red in the face. Her look. Her look? It was just a fleeting feeling. That's why I erased it from my memory. I had to erase it, understand? Τι φάση όμως? What was in her look? It just wasn't her. It was like a frightful creature. A disturbed, dangerous animal. I've never seen her like that before or after. Not even on her deathbed. Ναι, αλλά γιατί να σκοτώσει τη Ρέιτσελ? And then she put her hands on her hips, exhausted. She smiled. And there she was again, my mom. I thought it must have just been the impression of a moment. I had the finals against Cold Springs High awaiting me. I climbed in the car, throwing my bag into the back seat. My hockey stick was there. Claire said she'd cleaned it. She'd cleaned it. Οκ. Go on. Άρα έσπασε το κεφάλι της Ρέιτσελ, η μάνα μας. Go on. We got there on time and I played. Best game of my life. And the last. Claire was on the bleachers encouraging me and cheering. And then I lost sight of her. For 2 whole periods, I think. And later, when I asked, she said she'd moved because Marty O'Donegal's father was getting on her nerves. But it wasn't true. Ναι, αλλά τι συνέβη ρε παιδιά? Just enough time to go back to the car. Don't say it. Irving, don't say it. Don't say a thing. I don't... I traveled all the way with Rachel's body. Τι? The baby she carried inside of her. In the trunk. Τι λες τώρα? In the blanket. God. Oh my God. Ωραία μαλάκα, η Ρέιτσελ ήταν έγκυος. Ήταν πεθαμένη στο πορτμπαγκάζ όλη την ώρα. Thank you, Nikki.
την είχε σκοτώσει η μάνα You've had your revenge. και την είχε βάλει στο πορτπαγκάζ πεθαμένη ενώ ήταν έγκυος. Gives you the peace you were looking for. I wanted you to help me uncover the truth. You're saying you didn't know that Claire... Όχι ρε φίλε. Only a kid. Όχι ρε φίλε. Της έστησε παγίδα για να μάθει την αλήθεια. Ο τύπος απλά ήξερε ότι η Νικόλ ήξερε την αλήθεια και ουσιαστικά την έφερε στο ξενοδοχείο απλά για να θυμηθεί. Γιατί επιλεκτικά έσβησε τη μνήμη της από αυτό το συμβάν. Τι plot twist! Τι παιχνιδάρα! What? Wait, where are you going? Θα αυτοκτονήσει ο τύπος. Πού είσαι? We can work things out. Πού είσαι? Πού What είσαι? happened is terrible, but all the main players in this story are dead. Get it? Dead. Θα αυτοκτονήσει ρε φίλε. Ο Irving θα αυτοκτονήσει. You, we didn't do anything. That's exactly what we did wrong, Nicole. We didn't do anything. Τι να κάνεις, σου παιδάκι? It's beautiful here. Rachel told me about it so many Όχι ρε φίλε, θα πήδηξα τον κρεμό. I never thought it was so beautiful. You're the only one left. Don't leave me here alone. I'm scared. It's white as far as the eye can see. Beyond the mountains. You left the hotel? But it's too cold. You'll die out there. Irving, please. Πού είσαι ρε φίλε? You freed me. And now I can finally rest in the light. Όχι, πού είσαι? Πού είσαι? And go back. Δεν μπορώ να τον σώσω. To her. Don't go. You can't. Δεν μπορώ να βγω έξω. We have our drink. Ναι. Not a goodbye, my tough, pragmatic, stubborn Nikki. We'll meet again. Another time. Όχι. Beyond this Όχι. horizon of events. Everything is... Πες μου το πήδηξε. Irving? Πες μου ότι αυτοκτόνησε ο μαλάκας. I don't want to stay alone here. Everything seems to be becoming dark. I'm scared. Τι είναι αυτό? Who's there? Ποιος είναι? Rachel? Ποιος είναι? Is that you? Μη μ' αφήσεις με το cliffhanger, σε παρακαλώ. Τι μασελάκι είναι αυτό ρε μαλάκα? Το μασελάκι από το χόκκι. Yes? Nicole, it's me, Jenkins, the attorney. Finally, I can get through. You don't know how many times I've tried. I can't hear you. The connection's bad. How are you? I was really worried about the storm. I'm good. Great. I'm glad. You're sure you get... Listen, I don't want to sell the hotel anymore. What? Damned interference. I didn't catch you. What do you say? Δεν θέλει να πουλήσει ρε φίλε το ξενοδοχείο. Κλείσε. You've been really nice. Your job is done. Thanks. Oh, well, I see. Well, you're the owner, and you got every right to decide. But maybe we should talk about it in person. I want to understand. Δεν μας ενδιαφέρει ρε φίλε, άσε μας να κάνουμε φινάλε. And I have to stay here. Forever. Δεν μ' αρέσει αυτό που λέει. Δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω.
Δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω. You know, Mom, I was thinking about going to the lake. Remember where we went with Uncle John last year? Daddy and I started talking about the stars. You can't see them during the day, but they're always there. You feel like it? I would so like it. And we can have dinner at Doc Smith's diner on the bank. Rachel and Irving could come with us? What do you think? It would be so nice to be all together. Τα σκέφτεται. Dad, it would be so nice. Wait. I did all that you asked me. Τι κάνει, έβαλε μπροστά, αλλά... Stop it, please. Anger shouldn't rule our life. You said that. Γιατί βάζεις μπροστά το αμάξι? Δεν λειτουργεί η πόρτα για να βγεις έξω. Θα στουκάρει ρε μαλάκα. Έχει βάλει την εξάτμιση. Τι να κάνω? Turn off. Δεν μπορούμε να αυτοκτονήσουμε. Turn off. Αρκετοί θάνατοι. I'll stay here with you, Daddy. Mom, we'll bring back the timberline to its fortune together. We will be happy again, all together. Yes. Πω. Like a whole family. No more anger. Παναγία μου και Χριστέ μου, τι εμπειρία! Τι εμπειρία! Απίστευτο παιχνίδι. Απίστευτο παιχνίδι. Φοβερό plot twist, φοβερή ιστορία, ξεκάθαρο story. Ωραία ατμόσφαιρα, horror ατμόσφαιρα. Νιώθεις πάντα κάτι ότι σε κυνηγάει. Σου περνάει αυτό το ότι υπάρχει κάτι υπερφυσικό, αλλά μπορεί και να μην υπάρχει. 2-3 σωστά jump scares. Απίστευτο παιχνίδι, υπέροχο παιχνίδι. Δεν έχω να πω τίποτα, πραγματικά. Μπράβο. Και απορώ τώρα τι θα γινόταν αν αυτοκτονούσαμε. Plot twist στο τέλος. Ο Irving, ο αδερφός της Rachel, μας ξεγέλασε για να μάθει την αλήθεια. Και είναι ο άνθρωπος που μας βοηθάει σε όλη αυτή την ιστορία. Και στο τέλος ουσιαστικά μαθαίνει την αλήθεια και τον οδηγούμε στο θάνατό του, ρε φίλε. Απίστευτο game. Δεν έχω να πω τίποτα, πραγματικά είναι παιχνιδάρα. Ό,τι καλύτερο για Παρασκευή βράδυ. Νίκο, πραγματικά είμαστε σε όλο το game και αναρωτιόμαστε τι κάνουμε στο ξενοδοχείο. Λέμε ότι υπάρχουν φαντάσματα και περιμένουμε το υπερφυσικό. Αλλά πραγματικά θα το ανεβάσω στο YouTube. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι πάρα πολύ καλό. Πολύ καλό γραμμένο. Μετά από καιρό, φίλε. Ένα καλό game. Μετά από καιρό. Μετά το Mists of Eden. Νομίζω είναι το καλύτερο μετά το Mists of Eden που παίξαμε. Τέλειο. Δεν έχω να πω κάτι. Πραγματικά. Θα το ανεβάσω σίγουρα YouTube. Αξίζει να μείνει στα πρακτικά των Almanacs. Είχα δει ένα μεγάλο κομμάτι, λέει, κάπου αλλού. Ναι, κατάλαβα από αλλού. Δεν πειράζει. Όλα κομπλέ. Πολύ δυνατή εμπειρία. Είναι από τα λίγα παιχνίδια που άρχισα να αναπτύσσω αισθήματα για τους χαρακτήρες. Άρχισε να με νοιάζει για τους χαρακτήρες. Δεν συμβαίνει συνήθως στα video games για μένα. Στα horror games δεν με ενδιαφέρει που θα καταλήξει ο χαρακτήρας, ας πούμε.
πραγματικά ποτέ δεν με ενδιαφέρει. Είναι πολύ λίγα αυτά τα παιχνίδια που με κάναν να ενδιαφερθώ για τους χαρακτήρες. Και αυτό πραγματικά το παιχνίδι με έκανε να ενδιαφερθώ. Απίστευτο, δεν έχω να πω κάτι. Λοιπόν, το παιχνίδι θα ανέβει... Αυτό που λες ρε φίλε, είναι εκεί που καταλαβαίνεις ότι το game άξιζε. 2 παιχνίδια μου το έχουν κάνει αυτό μέχρι στιγμής. Ένα είναι το Mists of Aiden, που ταυτιστήκαμε και κλαίγαμε εδώ πέρα. Δεύτερο είναι αυτό. Λοιπόν, θα ανέβει YouTube. Όποιος θέλει να δει το game θα ανέβει YouTube. Θα προσπαθήσω να κόψω όλα τα κενά σημεία που ψάχνομαι και δεν μιλάω, να είναι λίγο πιο το ρεζουμέ, αλλά όλα τα σημαντικά πράγματα να μείνουν μέσα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, official, λογικά τώρα είμαστε και στο πρόγραμμα affiliate του Twitch, οπότε από την Κυριακή λογικά που θα παίξουμε Lucius θα έχουμε beats που θα μπορείτε να παίρνετε όσο παρακολουθείτε, θα έχουμε subscribes, θα έχουμε τέτοια πράγματα. Αλλάζει το κανάλι από εδώ και πέρα λόγω του affiliate. Ελπίζω να έρθει γρήγορα το συμβόλαιο, το ηλεκτρονικό συμβόλαιο του Twitch, και να το υπογράψουμε. Ναι. Ναι, πληρούμε πλέον όλα τα κριτήρια. Τουλάχιστον αυτό. Επιτέλους δηλαδή. Πέρασε πολύς καιρός με μάκα που... με κενές μέρες, με οτιδήποτε. Και ελπίζω πραγματικά να φτάσει κάπου όλο αυτό. Δηλαδή έστω και σαν παρέα, δηλαδή έστω και 50 άτομα. Ελπίζω κάπου να φτάσει αυτό κάποια στιγμή. Και δεν εννοώ για την πληρωμή, δηλαδή δεν εννοώ για τη φήμη και όλα αυτά, εννοώ για την παρέα, για να κάνω αυτό που μου αρέσει. Να είμαι εδώ, σε αυτή τη θέση, και όλοι μαζί να παρακολουθούμε ωραία παιχνίδια, να ψάχνω να βρίσκω για σας ωραία παιχνίδια. Και όλοι μαζί να ζούμε τέτοιες εμπειρίες. Πραγματικά αυτό είναι που θέλω. 3 μέρες τη βδομάδα ψυχοθεραπεία μαζί σας. Αυτό. 10 καλοί. Μπορεί να είναι 10 καλοί. Δεν θέλω παραπάνω. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ναι. Πάντα βρίσκω τα καλύτερα. Και αν είναι τα χειρότερα, πάντα τα κράζω. Λοιπόν, τέλος πάντων, ήρθε η ώρα, παιδιά, να κλείσουμε το stream. Έχει περάσει κατά πολύ ώρα του live stream. Δεν μπορούσα να το κόψω το παιχνίδι. Ήθελα να δω τι θα γίνει παρακάτω. Δηλαδή, αν είχε άλλες 4 ώρες θα καθόμουν να παίξω. Δεν το συζητάμε. Οπότε, Νικολάκη, εμείς αύριο το πρωί. Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς θες. Θες να πάμε 8? Θες να κάψουμε 1 ώρα? Δεν ξέρω. Αποφάσισε. Πριν φύγεις, πες μου, τι θες να κάνουμε. Θες να πάμε κανονικά? Δες μηνύματα, λέει. Θα μπω YouTube, θα μπω Facebook. Θα μπω Facebook. Κάτσε. Δώσ' μου ένα λεπτάκι. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Ναι, οκ, θα μπω φουμπού και θα συζητήσουμε και λίγο. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά για απόψε, παιδιά. Ραντεβού την Κυριακή με Lucius. Όσοι πιστοί προσέλθετε. Ελπίζω να έχουμε τελειώσει και με τα διαδικαστικά του καναλιού. Και αυτά. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Ευχαριστώ για όσους ήσταν εδώ και παρακολουθήσατε το game. Το game θα ανέβει στο YouTube. Θα προσπαθήσω να το μοντάρω όσο καλύτερα γίνεται για να είναι πιο εύκολο να το παρακολουθήσετε. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Καληνύχτα.